Noswaith dda I chi gyd a chroeso i'r ofal Caernarfon ar gyfer yn gêm fyw ni yn gwedd arllediad ni o'r gêm rhwng Caernarfon a Cei Connah yn fyw ar-lein yn ei chyfanrwydd ac mae'n anodd deud I bwy mae'r gêm a bwysica. Y ddau dîm a'r rheswm mwy na'r arfer I fynd am y fuddugoliaeth yma heno yn dilyn canlyniadau yn ystod y penwythnos diwetha a mae yna newidiadau yn y naill dîm fel y llall. Yn hîm Caernarfon 3 newid ac yn dychwelyd i'r tîm mae Griff John, Kai Jones a Jake Bickerstaff yn chwarae yn y llinell flaen mewn system fydd yn 4-4-2. Ac Gareth Edwards, Jack Kenny a Danny Thomas ydy'r rhai sy'n colli I lle yn y tîm. Yn hîm yr ymwelwyr, doedd yr rheolwr ddim yn hapus. Colli adre 5 newid gyda Curran, Hunt, Horan, Aaron Edwards a Williams yn mynd allan a Declan Poole yn dychwelyd, felly hefyd Disney, Neil Dans, Danny Davis a Jamie Insol. Wel, dwi'n edrych ymlaen heno I weld Jake Bickerstaff. Ar fenthyg o Wrecsam mae o'n 19 oed. Mae o'n gawr o ocyn I oed, ond dydy ddim di gorfforol bildio allan eto. Mae yna ddatblygiad I ddod iddo fo. Ond beth bynnag wneud ddigwydd heno, fydd hon yn wers iddo fo un ffordd neu llall yn erbyn y 3 amddiffynwr cryf a profiadol Cei Connah. A hwn, chwaraewr y tymor, hyd yn hyn, Danny Davies. I lawr yr asgell lle yma, os di o ar un oson ora heno de, fydd o werth I weld, a fydda ni ddim yn eista lawr, fydda ni eista ar ochr yn seddi, yn carlamu I lawr yr asgell lle yna. Dyfarnwr heno ydy Robert Jenkins o Gegidfa. Ac dyn y cardiau melyn, nid y cardiau coch, y tymor yma, llu o felyn, dim un coch eto. A hynny mewn gêm lle oedd yna beder cerdyn coch yn y gêm diwetha yma rhwng y ddau dîm. Y parch arferol o bosib yn hirach nag arfer. Ac fel mae digwyddiadau'r dyddiau diwetha wedi profi y neges na ellir I gorbwysleisio ledled y byd. A mi fydd ni'n ddiddorol sylwi ar sawl brwydr. Mae ganddo ni ddau newydd yn y llinell flaen I Gaernarfon. A mae ganddo ni newid yn amddiffyn Cei Connah. Oedd na lawio fanna, oedd na apelio go dair. Wel, bendant at I droi law, ond jyst mae'n rei agos I cicrin sydd wedi bod wrth chi gael cic cornel. Mae'n troi gefn, felly mi dylai wedi cael ei roi fel llawiad. Sy'n di wneud I 10 llath agosach i'r gol, ond cic cornel, dechrau da I Gaernarfon. Siawns fan hyn. Chris Owens. Oedd ei law ar y bel, Taylor Williams I gymryd y gic. Dans, hynod brofiadol nôl yn y tîm yn cynorthwyo ar amddiffyn. Mae hwn yn gychwyn positif. Ac oedd yr ergyd yn y diwedd gan Edwards. Mendes yn ceisio cadw'r pwysau ymlaen. Clyweth y bachgen ifanc yma, fel oedd Malcolm Allen yn awgrymu. Bydd na brawf iddo fo heno. Ac y Wild am fanteisio ar be oedd yn gic go wael gan Tibbets. Mae'r rhaid deud, mae noson o dido gyda llaw. Hael llachar. Ac bydd yr hael yn ddim ffrind I Tibbets yn gôl Gaernarfon dros yr 20 munud nesaf, mae hynny'n sicr. Ie, mae o'n gwyneb ni fan hyn hefyd I ddweud y gwyn chdi, ond dim cwyno, neu ti'n egluro. Ceniad Mendes yn cweit yn cyrraedd Bradley. Oce, jyst yn sydyn de, Caernarfon am y tro gyntaf tymor un Shelma Hugh Griffiths am sycynio chwarae 4-4-2. System, dydy Cei Connah ddim yn chwarae yn erbyn fel rheol bob wythnos. Ond ti'n edrych ar yr ochr mae o'r enhyw yn trio
Cynghori chwaraewyr, gymaint o chwaraewyr methu chwarae heno. O, mi'n reswm neu llall. Te yna gamgymeriad fanna, mae Hayes yn awyddus i fanteisio ac i fod yn deg a Chris Owens. Peth cyntaf i feddwl o ar ôl i gamgymeriad oedd sut na'n iawn amdano fo. I brofiad o bosib yn cychwyn i yrfa efo ieuenctid Lerpwl yn talu ar ei ganfed fanna. Wel, rhaid chdi cyffyrddiad cyntaf yn obeithiol ganddo fo. Mae'n gwybod, mae'n dall i gamgymeriad. Ond mae Mike Hayes, diolch yn araf, cofia. Diolch yn slo. Ond mae Chris Owens yn dal i fyny fo mewn ras. Doedd cyffyrddiad cyntaf Hayes ddim yn wych nag oedd. Sbiwch arnyn nhw'n heidio gwmpas Mendes. Sa ddim byd sicrach. Mae Cei Connah yn mynd i fod isio gwneud yn iawn mor sydyn as i bosib am y golled na ddisadwn. Dim amheuaeth am hynny. Terrell Williams. Dyn nhw'n le yng nghanol cae gan Edwards. Bradley. Lloyd ar ysbardyn. Wedi cael tu ôl o'r amddiffyn. Hynny'n biti. Ac awgrymiadau yn y munudau cyntaf yma bod hi'n bosib cael tu ôl amddiffyn Cei Connah. Wel, herwydd system Cei Connah di trin y cem fel arfer 4 ar draws y canol efo 2 ymwysodwr. Mae gen nhw Harrison hefyd yn neiste, ond y dyn yma Bradley, mae wrth i fod cymryd pobl ar. A wan, ar ochr y cae, fydd Morrison yn meddwl, ei, mae'n chwarae 4-4-2, maen nhw'n medru dwblo i fyny yn erbyn i lawr yr esgyll. A fydd mond un wingback, un ochr, Declan Poole a un ochr all Danny Davies sy'n ganddyn nhw. 2 yn erbyn 1, dyna fe Caernarfon yn trio greu lawr yr ochra, a gath wedi weld siampl o fanna wan efo Bradley yn cymryd Poole ar a wedyn Holmes. Chydig bach o gamddealltwriaeth fanna, 2 o chwaraewyr. Caernarfon yn mynd am yr un bêl, Llywyth. Nath o'n fan do, oedd o'n edrych am ei golwr, oedd y golwr ddim di dod ac i fod o'n ifanc, mai dim ond 19 oed ydy hwn ar benthyg o Wrexham. Mae gyda fo steil yn does. Mae'n anodd chwilio, da ni wedi sôn am faint mae'n darllen y gêm o'r dda, ac maen nhw wedi symud yn ôl i ganol amddiffyn heddiw. Edrych a, jyst gorfforol cry, jyst yn cuddiad y bel, na trio gwarchod i allan o'r tir y chwarae. Mae'n gwybod oce, fe i'n neud na, mae Insol yn mynd i trio cael o gwmpas fi, felly mae'n jyst cicio i ni erbyn o. Jyst chwarae clefar ti na i ogi bach 19 oed, ond eto, ar ddechrau gêm fel hyn, ti angen i'w cyffyrddiad bach da fel nath o fanna. Mae noson lawn o gemau yn uwch gyngrau'r Cymru heno. Pen y Bont yn erbyn y Bala, y Barry yn erbyn y Seintiau Newydd. Honna'n gêm allweddol. Hwlffordd yn erbyn Aberystwyth, Met Caerdydd yn erbyn y Dre Newydd, Flint yn erbyn Derwyddon Cefn. Mi fyddwn ni yn dod a bob gol, newyddion bob gol i chi yn ystod y noson. Ac mae noson, wel, lle mae'r frwydr am y lle cyntaf a'r frwydr am lefydd yn Ewrop yn mynd i fod yn allweddol ac yn hwb i gymaint o dimau. O'n i'n edrych cyn y gêm ar Griff John a Max Cleworth yn ganol amddiffyn i Caernarfon yn ebyn Jamie Insol, prif sgoriwr, Cei Connah, pencampwyr tymor dwytha, ac blwyddyn yma Michael Wilde, 37 oed, mor brofiadol a fod i prif sgoriwr nhw. Am eto brofiad ydi chwarae fi. 2 chwaraewr, llawn gallu, sut maen nhw'n mynd i chwarae yn erbyn nhw. Llinell fesur 2 chwaraewr. Burn. Oedd am fler gan Mendes. Ac Cei Connah di setlo chydig bach. Caernarfon yn sicr di cychwyn y gêm ar y droed flaen. Nach chi gic ar ferchog ynde. Pŵl amdani hi. Harris yn y capten. Yn ôl at Holmes. Disney yn angori. Morris nôl at Holmes. Ydy Cei Connah yn dechrau setlo. Mendes yn ôl yn cynorthwyo. Nawr ti ath y capten lawr Morris, ond oedd y dyfarnwr yna. Ac unrhyw un oedd yn hawlio cico'r smotyn fanna, ond nhw'n i hawlio hi'n optimistaidd iawn. Gwaith da iawn gan Wilde yn ei hennill i nôl at Davies. Sbiwch ar y ddau yna. 2 gyflym iawn yn erbyn ei gilydd. Ac fel oeddech chi'n sôn, Malcolm, am dymor mae hwn di gael. Go iawn. Mae wedi creu 8 gol, di sgorio 2 hyn. Ond be mae'n neud?
eto i'r tîm. Sam llawer o ysgellwyr yn cael y gorau allan ohono fo. Dwi'n di weld o gael ei wrthio nôl i amddiffyn llawer tymor hyn oherwydd mae pobl poeni am y ffordd mae yn ymosod. A gan i weld... Mae'n mynd i dod tu fewn i ddyn, crymanu'r bel i gornel bella, mae'n mynd ar ei droi chwith i groesi'r bel i mewn fewn. O'n i'n just edrych ar Ferguson di mynd i cas newydd yn 24 oed. A mae Danny Davies yn 25 oed, blwyddyn yn hyn, a sy'n neb di cymryd y gamble efo rhywun fel fo. Y drosedd yn rhoi cyfle i Caernarfon. Gwffiad bach. Chris Owens ydi o, de, mae'n just cwyno dal i fod. Gan i fod. Mae Cai yn gry, edrych yn y talan y byd, mae o'n gry. Chris Owens yn just tynnu fraich o i stopio fo'n neidio. Taylor Williams. Digon i anelu tuag atyn nhw. Noah Edwards. A gath hi'n syth o'i droed o yn ei blaen heb wiro o gwbl cyn chwaraewr Cei Connah wrth gwrs. Dwy waith rwan, mae'r bel wedi dod allan wrth y cic gornel yn cychwyn y gêm, a rwan yn hon, Noah yn rhagweld lle mae'r bel yn mynd. Mae'n just aros wrth ymwyl y dy tu allan i'r cwrs cosbi lle mae'n mynd i rhedag un ffordd, rhedag ffordd arall. A unwaith mae'n gweld y chwaraewr sydd wedi farcio fo yn edrych ar y bel, adag yna mae'n symud. A mae'n ffeindio'r bwlch na, a mae'n geipi bach o lwc, ond darllen y gêm. Gret o chwaraewr i Caernarfon, gret o chwaraewr. A mae Hugh Griffiths yn mynd i wybod. Mae cyfleon felly yn mynd i fod yn bryn. A mae rhaid manteisio arnyn nhw. Ti'n edrych ar bron i 10 munud wedi mynd. Does am 25 pwynt rhwng y ddau dîm yma ar y funud. A mae hwnna'n yn bwynt sy'n werth i danlinellu. Dyna faint o wahaniaeth sydd. Mae Insel yn ei derbyn i gan Davies. Mae Noah Edwards yn ôl yn cynorthwyo. A mae'r dyfarnwr hoi y drosedd nedio ar Insel. A mae'r Flint di mynd ar y blaen. O gol i ddim yn erbyn y derwyddon Cefn. 1-0 i Flint. A hynny ar ôl nhw gael buddigoliaeth o ddwy o gol i ddim disadwn. Y tîm wedi cael y newyddion wrth gwrs nad oes neb yn disgyn. Y cadarnhad i dod wrthos yma. Ond fydd o'n hwb i'r Flint wrth baratoi am dymor arall. Mae yna frwydro tair am bob un pêl yn does. Hynna fagliad ydi mae o ar Bickerstaff. Maen nhw'n ennill trosedd ar ôl trosedd ar y munud. Caernarfon yn ddewr ac yn gryf. Cuddiad y bel na unwaith eto fan hyn. Ia, dys di. Dod i fewn a just tynnu goes yn ôl. Felly penderfyniad cywir eto. Na'i sôn efo chdi faint o bwysig ydi Flint mewn dipyn oherwydd dydy Hwlffordd ddim yn cael mynd i mewn i'r gema ail gyfla. Felly, mae dre newydd mond ar y munud yma efo'r buddi, os dyn nhw'n curo heno, 2 bwynt o blaen nhw. Digon o greseduon, ond mae'n disgyn i Mendes, nath o ryw lithro braidd. Ond na hanner cyfle fanna i Mendes, dwi'n siŵr beth ddigwyddodd, nath o ryw faglu, oedd o'n oedi cyn mynd amdani. A fedra fi'n deud, cryfdar Cei Connah dros y blynyddoedd dwytha di, pan nhw'n gynta i'r bel gynta. Os na dyn nhw ddim, maen nhw yn i'r ail bel. Ond fedra fi'n deud hynny, felly dechrau ddawol i Caernarfon, ar ôl beth ddigwyddodd yn hwyr iawn yn ebyn y bari yma dy Sadwrn. Ac ella amser iawn i chwarae'r pencampwyr. Da ni'n cofio, unwaith nhw wedi colli cyn dy Sadwrn dwytha, nôl y mis Hydref, a nath nhw arrediad campus wedyn, Cei Connah yn dangos ymatab fel mae pencampwyr y bod i ymatab. 11 munud i chwarae yn y Flint, mae'n 2-0 i'r Flint yn erbyn y derwyddon Cefn. Ac mae'r hefyd mae'r rhyddhad yn ei wneud i chi. Mae'r pwysau oddi arnyn wrth gwrs, dos na ddim cwimp yn mynd i fod fel o'n i'n deud. Ac yn sydyn mae'r hiale wedi llacio a maen nhw o bosib am wedi cael 2 fuddigoliaeth yn olynol. Ydy hynny'n wedi digwydd nhw'r tymor yma? Mae gen nhw siawns o mynd i fewn i'r gema ail gyflanic. Os ydyn nhw'n dal i ennill arrediad fel hyn.
Does ddim VAR yn uwch gyngor Cymru, ond da ni yn cael cadarnhad bod ni'n parhau yn 1-0. Yn siŵr beth ddigwyddodd i'r ail gol na. Mark Cadwaladr yr gafodd y gol sy'n cyfri yr unig gol. Mae honna gan Tibbets yn mynd i Davies. Davies yn gweld y golwr oddi ar ei linell, oedd hi werth yr ymdrech. Oes a bod na fo. Mae ar ei, dwi'n deud, dwi'n problem iddo fo os di ar ei chwith neu ar ei dde fo. Da ni wedi weld dwch lawr y ddwy asgell. Ond dim y gic gorau na di gan Tibbets yn y gol. Mae'n rheoli'n dda, mae'n gosod ti am ei ail gyffyrddiad i gymryd yr ergyd ar. Mae'n gwybod union beth mae'n neud. Dim yn un anodd chweith i ddweud gwir, si. Dwi'n gwrando ar gyn flaenwr Cymru Malcolm Allen sy'n mewn hwyliau da. Yn deud nad oedd honna'n gic orau gan Tibbets. Oedd hi'n dechrau'n gic ddifrifol i fi, ond mi ai efo Malcolm. Cam sefyll, mae'n debyg, oedd yr heswm pam nad oes na ail gol i'r Flint. Ond nes i edrych yn galed, o'n i methu gweld y llymad yn Flint o fan hyn, felly rhaid fi gymryd gair pobl sy'n dipyn nes at yr achos. Griff John, chwilio am Mendes. Mendes di gyd yn dda fanna, ac os bod o'n ddewr, oedd o'n fodlon mynd amdani hi. Bel di anelu at Bradley. Yep. Ac o rhaid i Holmes wneud y chwarae saff. Oedd hwnnw'n ymosodiad da gan Caernarfon ar y dde yna. Wel oedd, a dechrau gyd gan Mendes, sydd wedi cychwyn bob gêm i Caernarfon tymor un. Dangos faint maen nhw'n dibynnu yno fo. Wedyn, unwaith mae'r bel mynd allan y tes, un beth ar ei fel, croesi posti bella, y ddain yn dod mewn, Bradley. Ond ni'n meddwl, Cai, sy'n Cai di hyd yn medru neidio'n gynnar y fanna ar sgwydda Holmes. Bradley'n gwiroddi ar yr amddiffynwr. Mae Met Caerdydd yn cael tymor mor siomedig bellach. Mae'r dre newydd ar y blaen o 1 gol i ddim yn y fan honno. Ac be sydd wedi digwydd i Met Caerdydd? Ia, fedri nhw ddim recrwtio fel clwbiau eraill wrth gwrs, da ni'n gwybod hynny. Ond yn sicr fydd nhw ddod â chwaraewyr da i fewn yr haf yma. Rwy'n nhw ydy'r tîm oedd yn syncio'n sydyn os ti'n licio deud hynny. Ydych chi'n gweld bod y trap ar y drysa wedi agor yn barod iddyn nhw. Mae'r hyfedd Roscoe di mynd, Will Evans di mynd, hynny nid ar chwarae bach mae tîm prifysgol yn gallu cael chwaraewyr yn lle'r rhain un ag e. Go iawn, nhw oedd yr arwyr de, ond ti'n edrych ar geithw Roscoe nôl, efallai nid sy'n ti'n newydd iddyn nhw, dwi'n meddwl fysa nhw eisiau. Cas. A fi newydd ddeud, wrth y genedl bod chi mwyn hwyliau da. Dwi'n meddwl, Adam. Chwarter awr wedi chwarae, chwarter awr cystadleuol. Ac i unrhyw un oedd yn meddwl y bydde peiriant Cei Connah yn dod yma'n ddidri garedd heno ac yn cael pethau i ffordd i hunin, nid fel na mae wedi bod. Mae Insel di chipio hi, a mae Insel yn canfod Dans, a mae Dans yn meddwl mynd i hun, mae Pŵl tu allan iddo fo. Pŵl yn argydion i sel, ar ferchog, ymosodiad slick, a'r ergyd yn y diwedd yn gywir, ac o raid iddi fod. Pŵl yn sgorio, a mae Caernarfon mewn pwll o dristwch. Caernarfon, dim, Cei Connah 1. A dyna pam, yna 25 pwynt rhwng y ddau dîm. Insol, gweithio mor gael ad eraill i nôl, wedyn y bel at Dans. Dans, oedi, disgwyl Pŵl, Pŵl yn siarad efo, wwan, cael y bel, yn ei lwybr, ddim gyda oedi llawer, just i chyfeirio i'r gornel, dyna pam mae o'n gorfod ein, a mae'n pasio i. Ti fewn i droed, na fo, pas y draws y golwr, syth i gornel, sy'n rhaid i gael pwer, pasio'r bel i ddewin yn y gornel na ti isio, a mae syth yna. Gret o gol i Cei Connah, yn erbyn llif y chwarae. Ac ar ei Dans, oedi'r bas yn do, hynny yw nes bod Pŵl yn yr union fan. Wel, dyna di'r gyrfinach, oherwydd ti'n cymryd yr amddiffynwr dwytha allan o'r gêm. Wrth dal y bel, a wedyn, pan mae o'n dod, ti'n creu 2 yn erbyn 1, ti'n gwneud ti iddo fo'r amser perffaith. Ti'n hollol iawn. Ia, profiad pan arwyddwyd hwn 38 mlwydd oed o pobl yn codi heiliau. Mae wedi chwarae 15 o dimau yng Nghynghreiriau Lloegr. Os bysa fo
wedi chwarae'n gynnar, sy'n amddiffynwr di gweld sy'n mynd ar draws. Dyna pam mae'r oedi dod i fewn. Oedi, disgwyl amddiffynwr, wedi ti jyst signo fo i fewn, a ti jyst chwarae allan o'r gêm. A'r oedi'n profi di oedi yn cyfri. Os da chi mor ddawnus a dans, mae'r bel gan Davies. Nawr, te mae rhaid i Caernarfon fod yn ofalus nad i'r llif ddoren agor. Ac dans yn dal i fynd, a fo nath yr hediad ymosodol positif. Ac oedd y gol yn ebyr hediad y chwarae, yn doedd? O, ta. Ydy Caernarfon wedi creu cyfla glân, os ti'n licio. Ond maen nhw wedi bod yn rhyw fygwth ella i gyflawni rhywbeth. Heb yr cutting edge na yn y trean ymosodol. Holmes. Chwilio mynd sy'n eto, mae'n dod i Davies, oedd i gyffyriad ddim cweit digon da. Mae wedi gyd yn dda i chadw'n fyw, mae Pŵl yn dod fewn amdani hi. A rywsut yn fratiog, mae Caernarfon yn dod â hi, ond mae'r pwysau yn dal ymlaen. Yr hediad gan Chris Owens. Gormod ar y bas. A dybed. Dybed ydy'r haul yn machlyd ar obeithion Caernarfon. Da ni'n sicr ddim yn drist i weld yr haul yn mynd ar hyn o bryd i ni sy'n ceisio edrych ar y gêm yna chi o lygfa. A mae wedi bod yn ddiwrnod godidog yma. Holmes. So fi'n medru rhannu'r machlyd yn mynd lawr i neb o'n chdi ni. Dwi'n reis emosiynol, Malcolm. Kieran Mills-Evans gyda llaw sgorio i'r dre newydd. Felly 1-0 mewn 2 o'r gemau. A mewn 2 o'r gemau tîm oedd i cartre sy ar y blaen. Davies. Chwilio Minson oedd yn barod i danio'n doedd a'r Clyweth yn ei ôl i wneud digon. Dwi'n bach o syndod Steve, ond mond un gol mae'r dyn yma wedi cael tymor hyn. Efo fod y prif sgoriwr tymor dwytha. Ond mae'n gweithio mor galad i'r tîm, na ddeud hynny. Dyna un o'r reswm mae o'n ôl yn y tîm heno. Mae'n gweithio lot fwy calad a cyrryn yn y marn ni. Ac hynny yw. Neu'n niwsans o chwaraewr i chwarae nebyn. Ac i unrhyw un o ddim di chwarae'n galed neu fi'n pen y bont disadn oedd y fwyell yn mynd i ddisgyn yn doedd. Hynny yw, oedd Morris ddim yn mynd i fod yn faddeigar o gwbl. Yn ormod ar honna, ond mae Disney am wneud rhywbeth ohoni hi. Ac dwi'n siŵr bod nhw wedi gweithio ar y gigornel yna sawl gwaith. Ond ar y degau mae rhaid chi dderbyn. Mae'n gallu mynd o'i le. Wel, dyna di'r fantais o bod dîm llawn amser wrth gwrs, fel mae Cei Connah dyddiau hyn. A mae o'r dyn hyn 5 mlynedd yn ôl, es bydd ar y lliw, yn y lliw fel rheolwr yn Cei Connah, yn Ewrop. Yn Ewrop bob blwyddyn. Pencampwyr am tro gyntaf, tro dwytha. Wel, nath o'n illu dwbl do, gyda nhw gwpan y gyngrair hefyd. Dwi bron iawn ag ofn deitha chi, mae Flint 2-0 ar y blaen, ond mi nai ar hyn o bryd nes i rywun ddeitha fi bod o'n cam sefyll. Ond maen nhw ar y blaen unwaith eto. Os da chi'n darp ysgynnau, o 2-0. Davies, Twt. Fydden nhw yn dîm i wylio'n agos efo Neil Gibson, mae'n enwynog sy'n nabod y gyngrair yma yn dda iawn. Ac bechod nath o'n dod i fyny efo Prestatyn i glwb gartrefol fo. Tymor dwytha wrth gwrs, gathodd nhw ddim y trwydded ar ochr o'r gyngor is, ond mae o'n Flint a mae wedi dechrau newid pethau, mae wedi dod chwaraewyr newydd i fewn a mae'n dechrau cael canlyniadau. Anghofio ni'n y gêm, be am syllu ar y lygfa yna. Oce, o'n i'n ôl at y gêm. A mae'n gefach dda. Mewn cyfnod da i uwch gyngrair Cymru. Ar ôl yr holl oedi yn sydyn, dyn ni ymhen busnes y tymor. A mae'n noson fel oedd disadwn diwetha, fel fydd disadwn nesaf pan mae gymaint o ganlyniadau yn cyfru. A dim ond i gadarnhau fel hyn mae hi ar hyn o bryd. Hwlffordd. Mae penderfyniad dadleuol i ddeud, da ni'n mynd i Ewrop hyd os da ni'n cyrraedd
5 met Caerdydd yn para. Honna gêm ydy pen y bont ar Bala. Ac honna hefyd rhwng y Bari a'r Seintiau Newydd. A fydd yna lygadu y gemer heini ymhlith yr rhai sy'n gwylio'r gêm yma, a mae yn 2-0 i Flint. Ac os ti'n aros fel hyn, i chi gael syniad o be dwi'n ei damlinellu, yna mae Cei Connah nôl ar frig y tabl ar ôl colli lle Bnawn Sadwrn. Ond mae hwnna'n bas dda di Bradley ddim yn cam sefyll o'n ormod arni. Ond ni'n deud bod hi'n bas dda, oedd y syniad yn dda, mi ddylai di fod yn bas well. Wel, fan yma'r bylcha, efo'r 3 yn y cefn gan Cei Connah heno yn Disney, Chris Owens a Holmes. Maen nhw'n gul ofnadwy. Felly, os fedri dwi'n symud y bel o un ochr y cae llall, mae'n bwlch mawr. Bickerstaff, mae di gyd yn dda, nath a reoli'r bel yn hyfryd, a mynd i hyn! Am gol unigol gan Jake Bickerstaff. I drydydd o'r tymor yma ar Fenthyg ac yn dangos pam bod hi werth rhoi cyfle i fachgen 4 ar 15 oed ar y lefel yma ac yn heiddiannol mae Caernarfon yn gyfartal. Ie, mae yna wiriad o wrth Disney, dwi'n siŵr o fan hyn does, ond dyna sy'n gyrru y golwr Oliver Byrne y ffordd anghywir na ni weld. Mae o'n edrych i'r canol, mae'n jyst ffigio neu hynny, jyst i ryw dwyllog bod o'n mynd i'r canol. Wedyn, mae o'n cael yr ergyd i fewn, mae'n dod o'r wrth troed. Ni weld y cyffyrddiad cyntaf yna, wedyn mae'r ailyn yn dod o draws i chwaraew sy'n glefar. Rwan ta, ffigio, mynd i'r canol, ond be rai, na i fynd. A mae'n dod o'r draws o'r wrth top, just o'r wrth ben troed, John Disney. Yn y diwedd yn hyn, a just codi hi dros y golwr. A mae'n dda gweld y bechgyn ifinc yma yn cael cyfle ar y lefel yma. A da ni'n cofio rhai fel Ben Capango. Fel hwn yn lefel bellach sy'n ar gael. A mae clybiau fel Wrexham yn fod yn ymddiried i bechgyn ifinc i glybiau yn y cyngrair yma. Ia, dim just Wrexham na chi lawr yn y ded, yn gweld Abertawe a Caerdydd yn ei wneud o hefyd sy'n gret i weld. Na Casnewydd wneud o rhai blynyddoedd yn ôl efo'r Bari. Ac ar hyn o bryd fel mae pethau, mae'r Seintiau Newydd yn ôl ar frig yr uwch gyngrair. Mae gan nhw gymaint o fantes gwahaniaeth goliau. Dwi'n meddwl bod y gwahaniaeth goliau rhyngddyn nhw a Cei Connah'n 20 gol. Felly mae hynny werth pwynt mewn gwirionedd yn dydy'r Seintiau. Nes di sôn am, os am ameuaeth y gwahaniaeth, y cymhariaeth, y clwbiau yma, Caernarfon a Cei Connah, un llawn amser, un ddim. Ond maen nhw, y ddau dîm yn y chwech ucha. Un yn mynd am y pencampwriaeth unwaith, eto llall yn hapus ella disbod yn y gemau ail gyfle dod i fod tymor. Ond, mae'r ddau dîm de, mae'n amheuaeth bach yn y rawyr, bob tro mae Cei Connah'n ildio goliau tymor hyn. Bob tro maen nhw'n neud hynny, mae yna rhywbeth yn y rawyr yn just eitha chi, wow, ella bod yna siawns o gyro nhw. Mae unsol yn brysur yn dydi, mae'n hynod brysur. Yr unig beth fe wylio, a mae ar hwystredig nawr, dyna ydy gwendid yr uned. Mae o'n gallu colli ben, mae'n gyfartal gyda llaw yn y gêm rhwng Met Caerdydd a'r Dre Newydd. Ac nos fory ar mwy o Sgorio. Cofiwch, fel da ni'n cael cyfle ar ddydd Llun i ddangos goliau'r penwythnos, yng nghanol wythnos mae yna gyfle i ddangos bob un o goliau heno. Yna di Sadwrn, y Seintiau Newydd yn erbyn Pen y Bont. A wedyn y nos lun fel arfer ar Sgorio Stwnsh. Goliau penwythnos nesaf i gyd i'w gweld. Felly digon o gyfleon i weld cyfnod mor gyffroes ar ddiwedd tymor yr uwch gyngrair. Sam amser gwell na hyn, fel chwaraewr, fel cefnogwr. Dwi'n gwybod dyn nhw'n cael dod i wylio eto, ond maen nhw'n gwylio adra, dwi'n saff o hynny. Ac os am amser gwell na diwedd y tymor y busnes hyn, mae'n rhywbeth bod tro i gwffio amdan. Yr unig beth dwi'n holi, a mae rhaid bod yna gyfle. Maen nhw'n mynd i arbrofi efo gadael cefnogwyr mewn i rai gemau fel arbrawf. Yna gan sefyll fan'na, gan Wild, maen nhw'n deud bod nhw'n mynd i arbrofi, a mae rhaid i chi feddwl y gallai Llywodraeth Cymru arbrofi efo Cyngrair Genedlaethol Cymru a gadael rhai cefnogwyr i mewn. Dwi'n cytuno. Mae'n jyst disgwyl tan mwy o pobl i gael y bigiad, dwi'n meddwl. A fasai'n neis
yn braf gweld yr eisteddle yma yn llawn ac yn swnllyd. Wel, os na un clwb, dwi'n gwybod mae bob un clwb di cael gymaint o gefnogaeth dros y blynyddoedd dwytha yma. Ond mae Caernarfon yn un o'r rei mwyaf, sef i ddeud, sy'n colli i cefnogwyr. Mae'r seintiau newydd wedi mynd ar y blaen o gol i ddim yn y bari. Di hwnna'n yn gêm hawdd iddyn nhw heno. O te. Holmes. Owens. Dwi'n hoffi hwn. Mae'n chwarae yn y tri cefn i chi, ond mae gynno fo'r ddawn i greu. A mae di canfod Davies. A mae Davies at Wild. A mae Wild at y sgoriwr. Pŵl. Holmes. A mae gyda fo allu i ganfod y dyn. Be bach o gamddealltwriaeth Dans a Wild yn mynd am yr un bel yn y fan honno. Ie, ti'n edrych ar Wild, mae o mewn safle gwell yn y man ni, a mae Dans ddim yn gwrando arno mo'n gweiddi. Mae Wild yn 37 oed dyddio yma, ond jyst edrych ar ei chwarae fo a'i safon o tymor hyn. Prif sgoriwr. Gymaint o goliau, bob math o goliau, a mae yn y clwb na dyn ni wedi sgorio 201 hyd yn hyn. Dwi'n siŵr ni'n lygad o ar yr un nesa, y trydydd iddo fo 209, dwi'n meddwl ydy hwnnw. Mae'n ddeitha i chdi enw fo rwan. Pe bych chi'n chwilio Ryan Brobl sydd wedi sgorio i'r seintiau. Nawr, os oedd gynnu fo 2 gol mewn 2 cyn disadwn. Mi oedd gynnu fo 4 gol mewn 2 ar ôl disadwn. A felly heno, mae o bellach 5 gol mewn 4 gêm. Ie, Lee Hunt ydi o. Sef y 209, mae Michael Wild ar 201. Sgorio sydd wedi giro fo cyn diwedd y tymor i fynd i fyny trydydd. Gŵr arall o Lerpwl, wrth gwrs, dim perthynas i Roger. A dyna fi'n dangos fo oed. Ar bel gan Holmes. Siwr sa'ch chi wedi gwneud Mr Bond da yn dy ddydd ni. Davies di gen ddau gadw hwnna'n fyw wedi nadi. A da ni... Ia, gyda'i deimlad bod ni'n cyrraedd ar hanner awr cyn edrych ar y cloc. A mae'r hanner awr i fod yn 10 di hedfan, Malcolm. Do, mae wedi. Ac o gwmpas chwarae ar y cae, mae'r sgôr... Yn 10. Yn 10 ydi tad. Noah Edwards yn llac fan'na, mae Dans. Mae'n gwybod pan mae'n hanner cyfle, mae'n brathu, mae'n chwilio am Pŵl. Mae'r dyfarnwr o'ch ar fantes. Mae Pŵl di gorredeg honno. A mae'r dyfarnwr eisiau gair. Iawn, oce. Mwy na hynny. Fe di ddod â i nôl. Iawn, dwi'n poen o'n Cardi Melin, ond sa wedi dod â'r fantais yna nôl i gymryd y cyfle eto. Sa hynna di bod ddim yn 10 o gwbl ar Caernarfon, oherwydd mae wedi bod 3, 4, 5 eiliad ers y digwyddiad yna, sy'n yn drosedd, sy'n yn Cardi Melin. Wff. A fi'n bwysig iawn bod yn y golwyr gore'r uwch gyngrair Oliver Byrne yn effro fan'na. A da chi'n mynd i ddeud, Malcolm, dwi'n gwybod bod chi'n mynd i ddeud, oedd gan y blaenwr Hayes hawl i fynd am y bel. Wel, oes, dwi'n meddwl a llithro me o. A ni weld fan hyn. Wel, mae'n just gadw draed. Stopio, de? Ia, wedi stopio. Momentum o'n just mynd â fo i fewn i'r golwr, nath o'n codi droed na'n byd. Fatha chi'n siarad, Malcolm, beth i stopio? Dwi wedi cael athro da. So honno yn gêm fasa'n byddaru. Pwy sy'n siarad fwyaf? Ydy'n cyrraedd Dans pam ddim. Oedd yma'n bwriadu honna, oedd ydy Pŵl yn mynd i allu hachu fi, ydy mae o. A mae'n troi cic gam yn rhywbeth sy'n creu hanner cyfle fan hyn. Mae wedi chwipio fewn, na chi bel i mewn, a Wild yn sgorio. Oedd hi'n bas hyfryd tu ôl i'r amddiffyn. Y math mae amddiffyn yn ei casau a'r math mae Wild yn ei llyncu. Ac unwaith eto, mae Cei Connah ar y blaen. Wel, a'ch ti'n disgwyl Wild dod i mewn yna, ond dwi'n edrych ar Griff John de, ac hefyd ar Cleworth yma'n hyn. Mae'r ddain i nhw, edrych lle maen nhw'n gwynebu. Edrych lle maen nhw'n gwynebu rwan, Declan Pŵl ar y bel, mae'n dod hanner llad, mae'n dod gorau cymryd nhw ar
a mae i fewn i'r corridor ansicrwydd. Mae nhw wedyn yn just edrych ar y dydd y coes i bel. Dwi'n sgorio! Mae Michael Wilde yn y canol. Un o prif sgorwyr erioed i'w Cyngor Cymru. Lle pwy sy'n marcio fo? Na, Michael, clefar, amseriad, dwi'n cyrraedd pan mae'r bel yn cyrraedd. Dim cyn, dim ar ôl, just perffaith. Ond am groesiad, Balcon. Hei, gwadd i unrhyw ymosodwr reit yn y rhwyd. So, mae y bedwar llath allan. A'r corridor ansicrwydd na eto, lle mae'r amddiffynwyr yn gwynebu'r golwr. Golwr ddim yn gwybod i'n mynd a dod. Wedi ddod nôl y bel, gret y gol. A fel mae Cei Connah yn sgorio, mae'r Seintiau'n sgorio. Mae'n ddifyr yn dydi. Y bari dim y Seintiau newydd 2 nawr. Ia, dwi'n gwybod oedd i pwy bach y sioc dros y penwythnos efo pen y bont yn curo Cei Connah. Oedd, sioc i bawb. Ond, ti'n gwybod be, y tîm wneud gymryd mwyaf efo bwyntiau o ddiwrth. Malteos yn lawio banda. Mae'r dyfarnwr cynorthwyol yn deud cic gornel a dim mwy na hynny. Fe edrychodd y dyfarnwr Mr Jenkins ar hwng y ddau ohonyn nhw. O'n nhw'n gwbl bendant. Felly mae'n cael taro top i fraich o wan. Ti'n gwybod be? Mae hwnna i lawr i Benelin o. Mae nhw'n dal i gwyno. A mae'n plygu i fewn i'r bel. Mae'n benderfyniad dadleuol. Williams. Paratoi gymryd y gic. Griff John nath i fyny amdani hi, mae Williams yn cael cyfle arall i ddoi di mewn. Wff. Mae'n tegon i olwg eto. Griff John gath yr ergyd yn y diwedd. Edrych ar llawiad yma. Edrych ar sy'n mae'n plygu fewn i'r... camgymeriad yma na. Ond edrych ar hon wan. Mae o'n plygu... Disney ydi o. Ti'n gwybod be, mae'n wedi law trol i gefn. Ond mae o'n dal yn plygu mewn ni, felly dwi'n mynd siŵr rwan. Felly, os di y dyfarnwr efo'r un olwg a fi ar y digwyddiad, mae o'n mynd i reid rhywun peth fel nath o. Ond mae Caernarfon wedi ymateb yn dda i'r ail gol na. Yn sicr, dim ymheth am hynny. Wel na, ac aros yn y gêm ydy iddyn nhw o rwan tan y regwyl. Ia, os wedi dweud gol yn ôl, union i pethau gret. Wedi just yn teimlo. Os dyn nhw'n cael... Cei Connah'n cael un arall. Ie, mae rhaid i Gaernarfon gael y drws yn y regwyl yn does. Ac os dyn nhw'n cael un, bonus sydd hwnna i ddweud ti ddwy'r un cyn mynd i mewn. Os ti'n ben blwydd y bachgen bach sy'n byw yn y tŷ tu ôl i le dwi'n sefyll yn sylwebu gyda llaw, mae yna anreg bach iddo fo. Mae pel y gêm yn ei gardd nhw dan y fainc bren. Fe pawb o Gaernarfon yn awan. Maen nhw'n dringo lawr o'i hysgolion. Yn lle gwylio'r gêm yn o'r hiffen ôl y bel. Well i ddeud bod y bel yn fflat. Michael Wilde. Be allwch chi ddeud am y dyn yma? Wel, mi ddida i mai dyna gol 202 iddo fo. Saith i ffwr o'r Lee Hunt. Eitha bythol Rhys Griffiths. Na, Mark Lloyd Williams Hughes. Hynny yw, pan ydych chi sôn am i ddylanwad o, mae'n debyg bod o'n dibynnu ydy Cei Connah'n mynd ar bencampwriaeth. Neu beidio mi ofynnau Malcolm yn y munud, ond mae'n ddatl fel Wilde yn chwaraewr y tymor yn does. Un o chwaraewyr y gêm di Declan Poole, dim ond heth am hynny. Mae o'n ddylanwadol iawn lawr o'r asgell dde yma. Wel, mae wedi sgorio un y creu un do, Declan Poole. Tair gol i ddim i'r Seintiau hwff yn y bari. I fyny i'r toriad, de. Allan o pwy'n gymryd mwy o bwyntiau yn ddisgwyl. Ansicrwydd amddiffynol eto mae'r rhai dweud a pwy sy yno i greu ac i gosbi o bosib ydy Poole. A mae o'n chwarae efo'r amddiffyn ar hyn o bryd yn dydy Poole. Mae Dans yn manteisio ar y camgymeriad gan Hayes. Mae hwn yn gyfnod da i Cei Connah ac yn gyfnod pryderus i Gaernarfon. Tippett yn oedi yn lle dod, ond mae'n cael ei chlirio ddim yn dda. Syth at Holmes. A mae Caernarfon yn peri problemau yn nhw'i hunain ar hyn o bryd. Sbiwch ar Poole eto, defnyddio'r chwaraewr. Davies di symud o'r chwith i'r dde.
Di Gedna'r ferchog I gael honna at Holmes, at Wild! Ac mi nath. Mae'n amseru berffaith o'n Griff Jones sy'n neidio reit o flaen o'n ac mae Ryan Williams o'i gwmpas o hefyd yr ei pwysau yna fo. Ond mi oedd I brifo I ben yma neud, ond mi'n neud y beth iawn I neidio'n gynnar. Be mae'n trio neud wedyn I di defnyddio Ryan Williams, dwi'n meddwl ydy'r un o'i flaen o gres gan yr amddiffynwr I gael y tackle yna I fewn, ond wedyn ar ôl hynny, mae'r croesiad yn ein campus, fel sa Holmes yn neud i'r posti bella, gwybod lle oedd Wild yn gynnar. Ww, ar I ben glin dyn nhw? Ie, glanio nath ond gyda llaw rai yn brobl, sgoriad y drydydd gol. Dych chi bron iawn, ddim eisiau dynnu goes o. Rai yn brobl sgoriad y drydydd gol, i'r seintiau 2 gol iddo fo. Mae hyn yn bryderus, mae yna flaenwyr gan gynnwys Curran a Williams ar y fainc I Cei Connah. Ond nôl at y dyn yma, y ddadl yma, mi allai fod yn un o chwaraewyr y tymor. Un cwestiwn, 37 oed, I gyflawni be mi o'n neud, dal I fod, fydach chdi neud I beth am Venables I radda, herwydd gyda fo 19 o golia tymor hyn. Ond dwi'n just meddwl, mae Wild erioed di bod, ma'n sôn am rhywun efo gredd naturiol o sgorio golia. Mae o bob tro yn y lle iawn, amser iawn, dim ffliwg di hynna. Gwefan gyda llaw ar y ddau enwesi, Aaron Williams a Craig Curran. Nhw di'r dewisiadau amlwg, fydd hwn ddim eisiau gadael y maes, ond mae yna gemau mawr I ddod, gan gynnwys gemau yn erbyn y seintiau newydd, a dyn nhw ddim yn mynd I gymryd unrhyw risg efo Michael Wild. Ond mae o'n gwybod I hun, Steve. Pan nath o lawr fyna, di Michael Wild byth yn aros lawr. Byth, mae wedi troi I ben glin wrth glanio. A dwi'n gobeithio, dydyn nhw ddim y gweitha, oherwydd pan ti yn glanio fel yma, dy ligaments di yn mynd, dwi'n gobeithio rei medial reit I mewn, rei lateral 6 wsos allan, 4 wsos I 6 wsos I diwedd tymor wrth gwrs. Dwi'n gobeithio ddim mor wael o hynny. Dybed ydy di newydd weld un o'r eiliadau na sy'n drobwynt mewn tymor. Ydy ni newydd weld y foment pan mae bygythiad Cei Connah, wel yn sicr di cael ei wanychu, dim am heth am hynny. Ond Cei Connah yn erbyn y seintiau yn brwydro ac yn gwneud heb hwn, di o ddim eisiau gadael maes y gahad a mae yn ei ôl a mae'n dda I weld o. Mae'n siŵr mae chydig funudau geitho I weld o'n iawn. Wel, ia, neith o aros tan yr egwyl wan, sa fi'n meddwl. Fydd o sio aros tan yr egwyl, dyr ei fel la. Yn y bel lac yng nghanol cae mae gan Edwards. A Bradley tu allan iddo fo. Mae gan Williams. Mae Williams, mae gyda fo ddawn I daro pas gywir. Does Hayes oedd y targed a mae'n dod I insol. A mae insol I Gedna'r ferchog fanna i'r rheoli hi dan bwysau gan Williams. O Williams arall hynny yw. Ie. Mi wela ni rwan efo Michael Wild, pan mae o'n gron newid cyflymdra os di'n mynd I fod yn oce. Mae'n mynd lawr eto rwan, mae'n hoblan. Na ni weld os di'n gron newid cyflymdra yn y symudiad nesaf lle mae'n gros. Y symud yn sydyn un ffordd neu llall newid cyfeiriad. Dio ddim yn hapus. Mae Abertawe wedi ennill o 2 gol I ddim yn Sheffield Wednesday heno. Maen nhw'n y trydydd safle nawr. 75 o bwyntiau 2 ar y blaen I Brentford sy'n y 4ydd safle, ond yn bwysig iawn 9 pwynt yn glir o Reading sy'n y 7ydd safle. Felly ar ôl i'r hediad gwael, 2 fuddugoliaeth oddi cartre yn olynol I Abertawe. Maen nhw'n nôl yn y 3ydd safle. Ac bod y gobeithio'n da uchaf, sy'n ni'n deud I mynd, maen nhw bron iawn nawr yn sicr o'i lle yn y gemau ail gyfle. Noson llawn pêl-droed heno. A gwych, os di, sgyn nhw'n llawer o gemau I fynd, 5 gem I fynd illa, felly mae'n golygu bod nhw'n mynd I golli bob un nhw bron dydi, os dyn nhw ddim yn mynd I wneud yr gemau ail gyfle. Ac am swydd mae Steve Cooper wedi wneud yma, efo colli Rowdon, dechrau tymor, 20 miliwn, ti'n bod, mae wedi gwneud dod â chwaraewyr I fewn ar fenthyg, mae'n gyllu dod I bod yn ella un o'r llian y pencampwriaeth, a mae dal di cael nhw I chwarae pêl-droed ac cael nhw yn y safle ma nhw. Ond y beniad campus fanna gan Wild at Davies a mae gan Dans nôl at Davies. A mae ganol y cae at Harrison. Holmes a Poole, mae'r ddau yna'n dall I gilydd i'r dim yn dydyn. Mae'r bala
wedi sgorio ymhen y bont, diddorol. O hwnna'n ergyd gampus. Ac Davies, mae o'n bobman. Mae Danny Davies ym hopman. Mae wedi bod yn gweithio'n galed lawr o'r asgell, mwy o waith creu, ond dyna fo'n tanio. Troi de tro yma. Troi chwith fel o'n i'n gyna. Ond ti fewn rwan ar ei droi de, mynd am y gornel bella na, mae'n codi gan y fo, mae'n plygu nôl. Jyst pan mae'n gyfyd yn ergydd, mae'n ymestyn dipyn bach. Felly pan ti'n ymestyn, mae'r bel yn ei bell yn wrthach chdi, felly ti bob tro mynd i codi wrth trio orfodi'r gic am y gol o'r ymdrech. Ti eisiau'r coes sefyll na reit wrth ymwyl. Y bas hyfryd o ganol cae fanna. At Hayes, mae Hayes di gwneud pêl gampus at y postyn pella Bradley ath amdani. Ardderchog gan Hayes. A mae o wedi glynu at yr ochr dde na wrth i Williams daro ergyd. Ia, mae Hayes. Mae Hayes. Mae o'n gwneud gwaith mor dda, ond mae o'n gywir yn ei grosiadau, dydy. Dyna pan maen nhw'n chwarae allan ar y dde, mae pob yn deud dylfa chwarae fel ymysodwr. Edrych at o'n cyroedd un, mae'n jyst cael hanner llath i groesi mewn crymanu. Ond nath Sean Bradley neu camgymeriad anfarth yma na. Mi dylfa fod i mynd i fewn yn gynt, neidio'n gynnar, mae o'n sefyll yna. Mi dylfa fod i bod yn dod i mewn ar cefn yr amddiffynwr i neidio'n uwch na fo a penio i fewn i'r gol. Hanner amser yn y gêm rhwng y Met a'r Dre Newydd, ac mae'n 2-1 i'r Dre Newydd ar yr egwyl. Ie, dwi'n siŵr bod Danny Holmes fanna methu coelio nad oedd na. Ne, bod oedd i fewn arno fo. A'r unig beth ydy y gyfrinach ydy neidio'n gynnar. Herwydd mae Danny Holmes yn bacio i fewn i chdi. Dwi'n yn drosedd fo sy'n bacio fewn i chdi. I tîm yn un am barod. Wedyn ti'n defnyddio fo fel ystofach i fynd yn uwch a penio efo task symbol i'r fewn i rwyd. Wel, mae un peth yn sicr, mae Caernarfon di ymateb yn gampus i fynd ar ei holi. Anthony Cei gyda llaw, sef yr arfer yn chwarae, yn gwarchod y pedwar cefn fo sydd wedi sgorio i'r bala. A felly mae ganddoch chi y Barry ar ei holi, a mae ganddoch chi Pen y Bont ar ei holi yn y frwydr na. Wel, o'n i'n mynd i ddweud am y chweched safle, na, am y trydydd safle. Lle oedd y bala yn siglo, oedd ar hyn o bryd mae'n noson dda i'r bala. Harrison. Noson fawr i'r bala, ti'n hollol iawn, lawr yn Pen y Bont, gan o wsos. Pŵl eto. Dans. Holmes eto. Mae wedi bod yn brysur. Ag at i gapten. Ac pan mae'r amddiffynwyr yn symud fyny, mae Harrison wastad yn disgyn nôl i warchod Noah Edwards. 2 funud amser ychwanegol i chwarae. Noah Edwards. Mae Williams yn brasgamu lawr yr asgell. Mae Bale yn dal ganddo fo. Hayes yn hydrach ydi o. Yn profi eto'r pwynt oedd o'n i'n neud mor ymosodol mae o lawr yr asgell bella yna. Mae'n gyflym hefyd, Malcolm. Mae o'n gyflym yndi, ond nathon ni gweld i gyflymdra fod efo'r cyfle gathon o'r ddechrau'r gêm, lle i gyffyriad cyntaf yn un sal, nes wedi bod drwad un yn ebyn un efo'r golwr. Ac un peth di o rioed wedi wneud i fi, ydy argyhoeddi fi bod efo'r awch i sgorio mwy o goliau. Mae o'n jyst yn hapus, weithio'n galad i chdi, mi geithio i gamball gol, ac llawer yn nhw'n glasur o gol hefyd, ond dim bob wythnos, dim y cysondeb, a Caernarfon ydi lefel fo, na ddeud hynny. Caernarfon chydig bach yn anlwcus wedi ar ei holi? Na i ddeud rwan, mae Cei Connah di edrych mwy bygythiol yn y trean ymysodol. Mae Caernarfon efo amddiffyn dibrofiad yn edrych reit sigledig, na i ddeud hynny, i be mae Cei Connah yn. Mendes yn ei hennill i neb yna i fanteisio, a Davies, a gyda llaw Davies nath daclo Hayes pan oedd Hayes ar yr hediad diwetha yna. Mae Davies wedi cael hanner cyntaf ardderchog, a mae o'n redwr cry, mae redwr positif, a mae o'n groeso'r sal. Da, o bod rhywbeth
Mae di chwarae'n dda, dydi. Fo ar un ochr a pŵl ochr arall. Do. Oedden ni'n sôn amdano nhw cyn y gêm, os ydyn nhw'n mynd i gael ffordd eu hunan fel maen nhw wedi. A mae Caernarfon wedi bygwth nhw lawr yr esgyll ar y decau hefyd, ond dim efo'r safon mae'r ddau yma di ddangos i ddeu gwir. Da ni'n gwybod mae Davies yn well na hyn efo'i bel ola. I ddeud hwnna i fewn i'r cwrs Cosby, ond maen nhw bob tro'n opsiwn i'r dyn ar y bel i lawr yr esgyll, efo'r cyflymdra, faint o glefar ydyn nhw. Ond mae Caernarfon dal yn un gol ar reoli. Hanner cynta cystadleuol a goliau ar dderchog. Y gynta gan Declan Poole, yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen gol unigol gampus. A'r gol nesaf gan y bachgen yma Bickerstaff yn gol unigol gampus arall. Ac yna yr hen feistr, Wild, trydydd gol ar dderchog. Dal i gloffi chydig bach, ond mae wedi gwneud cyfraniadau ers dod nôl ar ôl i anaf. Mae pethau'n edrych yn addawol iddo fo, maen nhw'n edrych yn addawol i Cei Connah. Y sgôr ar yr egwyl ydy Caernarfon 1, Cei Connah 2. Dewch nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner.
Croeso nôl, dim newid yn y naill dîm na'r llall. A mae'r ychydig bobl dwi wedi cael cyfle a wedi gallu sgwrsio efo nhw'n ystod yr egwyl i gyd wedi mwynhau yr ornest. Ac wedi presio bod pethau dipyn nes ac agosach nag oedd rhai wedi darogan. Ond un testyn trafod sydd mae'n debyg bod, ac o'n i olwg arni yn y man, mae'n debyg bod Caernarfon yn cwyno bod y bêl wedi taro'r dyfarnwr yn ystod y symudiad arweiniodd at ail gôl yr ymwelwyr. Ac fel da ni'n gwybod, y dyddiau yma, os di hynny'n digwydd, mae'r dyfarnwr i fod i godi'r bêl. Honna oedd, io. Wel, y peth ydy de, mae'n mynd i chwaraewr Cei Connah. Hynna di'r gwahaniaeth ella. Oherwydd sef di mynd i chwaraewr Caernarfon, so wedi gorau stopio. Oherwydd mae di daro fo. Ond oherwydd mae di mynd o un chwaraewr Cei Connah i llall, mae hynny'n oce. Diddorol, da ni'n lladd honna cyn iddi gael anadlu fel dadl. Williams. Hayes yn y canol yn fanna. Ond nôl allan yn llydan Eifo. A sbiwch, lle oedd o. Mae yna wacter a mae Davies yn manteisio. A mae Davies yn cael tu ôl i Williams a mae'n cael ei groesiad i mewn. Ac yn dydi'n hyfedd. Un chwaraewr allan o'i safle. A da chi yn agor y drws am wrth y masodiad. Mwliag efo'r cyflymdra sgynno Declan Poole a Danny Davies i lawr yr esgyll un a gan Cei Connah de. Ond dyn nhw'n curo i chwaraewyr lot. Maen nhw'n jyst cael hanner llath efo'i cyflymdra a i gobarod wedyn i croesi mewn sy'n gret i ymwysodwr fel Michael Wilde yn disgwyl yn carol. Oedd hi'n bwysig bod Griff John yn cael honna nôl at ei golwr. Ac yn y diwedd amddiffyn twt. Rhaid i meddwl, cyn gêm gollodd y Caernarfon erbyn y Bari yma disodwyd dwytha, oedd nhw ar lediad campus o 8 gêm heb golli. Ôl beniad da gan Disney, de. Wedi cael tu ôl yr amddiffyn. Disney allan â hi. Sori, ers i Caernarfon golli 2 gêm dwytha, dyna fi ti ddeud, yn erbyn y Seintiau wedyn yn erbyn y Bari disadwn. Ond cyn hynny, 8 gêm sydd di'r enw yn y safle yn y 6 ucha. Wel, di Cei Connah ddim wedi colli 2 gêm yn olynol ers mis Medi 2019. Dyna faint tasg Caernarfon heno. Ond un peth sy'n adlewyrchu yn dda i Caernarfon, maen nhw'n sgorio rhan fwyaf i goliau yn yr ail hanner. Bradley. Ddim cweit. A mae Harrison. Mae ganddoch chi Harrison a mae ganddoch chi Neil Morris. Callum Morris o flaen yr amddiffyn. Mae'r blws gymaint o hynny yn anos i o agor. Mae hwn di tacluso fo a Harrison. Mor dda. Mae'r cydbwysedd gan Morris yn dydyn i dîm, y profiad trwy canol y tîm. Wedyn gyda nhw'r cyflymdra i lawr yr asgell gyda nhw'r chwaraewyr sy'n wrth i bod efo tackles wedyn Callum Morris yn ganol y cae, Dans yn ganol y cae, Harrison yn ganol y cae i ennill y bêl dyn nhw. Noson lawn o bêl-droed, dim ond i gadarnhau Abertawe i ennill heno yn Sheffield Wednesday. Cadarnhau lle yn y trydydd safle. Mae Mendes yn dangos mwyn barod yn yr ail hanner. Mae'n nath o gydol yr hanner cyntaf. Alla hynny fod yn dda. Mae'r bêl gan Hayes eto. A mae Hayes yn chwarae'n ardderchog. Nath o bopeth. Bopeth allan o fan yma gan Noah Edwards. Ac yn sydyn. Mae'r bêl gan y capten Morris. A mae Morris yn rhyddhau Dans. A mae Dans yn gwybod bod Insel o'i flaen o. Wild di hwn yn chwilio am Insel gormod arni hi. Ie, nath o godi ben na fo, dyna nath o Michael Wilde i godi ben, herwydd do'n am bwysau na fo, ond o'n neb yn cael o'i lawr, felly jyst codad y ben am eiliad a wedyn edrych am rhediad Insel, lle oedd o wedi wneud y rhediad i'r postyn gyntaf yn lle'r postyn bella. Oedd hi'n ddorol gweld, oedd Wild
yn hollol hapus i fynd ar rediad yn doedd. Oedd yma'n gwarchod y Ben Green ar ôl yr anaf na'n yr hanner cyntaf. Bickerstaff, sgoriwr. Gôl Caernarfon. Davies efo bo. Williams i ganol yr amddiffyn. Yna chi 5 munud bach sydd wedi mynd heibio yn sydyn a Caernarfon wedi cychwyn yn bositif. O, maen nhw wedi, ond ti'n edrych ar y ddisgwyl Neiliad. Cei Jones, hanner syniad da pawb yn disgwyl i'r amddiffynwr i chlirio. Mae Jones wedi bod yn dawel braidd yn y llinell flaen i Caernarfon. Dyna ni am sôn am Insel a Wild, y chwarae Cei Connah, a Cei Jones a Bickerstaff. Bickerstaff wedi sgorio gol, ond da ni'n di gweld llawer o'r ddau yna yn creu cyfleoedd wedi cael cyfleoedd wedi cael ei greu iddyn nhw heno. Mae Bala wedi cael ail gol ym Mhen y Bont. Ac dim ond i gadarnhau y sgoriau sydd heno. Dyna fel maen nhw. Dal yn ddi-sgôr yng Nghwlffordd ag Aberystwyth. Met Caerdydd unwaith eto ar ei holi yn erbyn y dre newydd fo yma. Os y hon y buddigoliaeth gampus i'r Bala ym Mhen y Bont. Ac yn gwell fyth i'r Seintiau, yn erbyn y Bari 2 gol i rai yn brobl yn honna. Ac 2 gol yn yr hanner cyntaf yn gwahanu y Flint a derwyddon Cefn. Anthony Kay wedi cael 2 gol i Bala heno. Ia, 2 o gic ryd, dwi'n siŵr, efo'r bel ma'n crymannu mewn, o cic gornel a cic gosod. Da chi'n gwrando ar y proffwyd ar blaenor. Malcolm Allen. Mae'n ambell i ddisgrifiad anaddas mewn bywyd, a falle mae blaenor yn un ohonyn nhw. Na i stopio pregethu, Malcolm. Ac o'ch chi ddal i amenio popeth dwi'n dweud. Mendes. Gol i Pen y Bont. Sa gol arall yn dweud y gath ymysg y clomenod. Sorry, Saesneg, dwi'n meddwl. O'n i'n meddwl am funud pa aderyn oedd yn mynd i gael ei enwi fan ar rwan. O'n i'n poeni am bob aderyn sy'n bodoli. A Malcolm yn dodwyr perlau fel arfer. Davies, mae hwn yn fodlon wedi chwilio am y bel yn dydi. Heibio Hayes, llawer iawn rhy hawdd mewn gwirionedd. Insel di twyllo Cleworth, allan at Dans, mae hwn yn symudiad bygythiol iawn chwilio am Wild. Ac ddim bwysig nad oedd Callum Morris yn mynd i gael i droed i honna, a nath o ddim. Hiram byd neith y gêm fynd. Mwy am byd neith Caernarfon fel ddeith yn ôl i mewn i'r gêm, mwy yn nyrfws ei Cei Connah. Oedd Dans, neu Davies yn hydrach, sa chi'n deud, yn chwilio am honna. Ac Ryan Williams yn cael ei ddal. 4 gol i ddim i'r Seintiau. Mae'n mynd i fod yn andros y frwydr am y lle cyntaf ma'n dydi. Un cwestiwn sy'n gret gweld. Danny Davies yn just troi gefn ar Ryan Williams. Williams bron ddim yn gyffwrdd o llawar, ond oedd o'n chwilio fel ti'n deud yn glefar jyst i droi gefn a unwaith yn cael ei wrthio mewn syrthio'r llawr. Wel, di George Horan ddim yma i benio hon i mewn i'r hwyd fel mae'n gwneud o giciau gosod. Mae o'n cynnesu i ddod mlaen, ond fel nhw'n gymryd hon hebddo fo. Ac Owens yn y diwedd sydd i'r hoeddi mewn. O, mae'n gol i'w rwyd i hun. Mae'n gol gan Cei Jones ydi o. Dwi'n siŵr na Cei ydi o. Ac os mae Cei Jones ydi o, wel, mae yma i sgorio. Ond dim yn yr hwyd yna Cei. A mae honno yn ergyd go iawn i Caernarfon ar ôl i cychwyn positif i'r ail hanner. Wel, mae'n bel dda, mae'n crymannu o ddiwrth y golwr. O'n i'n disgwyl ella y golwr i ddod allan tipet dipyn bach mwy. Iad mae'n mynd o ddiwrth fo. Ond dwi'n meddwl fel golwr clefar, a ti'n gwybod mae'n mynd i grymannu o ddiwrth chdi, bydda ar dy ffordd ella. Mendes yn trio stopio Wild. Neb,
Sam llawer o bwysau ar Cai ddeu gwir nag os ar y postyn bella. Ond mae'n trio rhyw sleisio i sef i dwi'n well gyda fo penio i, so wedi cael mwy o reolaeth ar y bel wrth benio i dros y traws, neu penio allan am gig gornel. No te, mae Horan wedi dod mlaen i'r maes, a mae o'n derbyn mantell y capten gan Morris. A Danny Harrison sydd i gadael y maes. Ie, maen nhw'n dynnu i system rwan, maen nhw'n mynd i 4 yn y cefn. Hat-trick i Ryan Brobl heno, meddwl gwneud Malcolm, hat-trick i Ryan Brobl heno. Ac di ddim yn gyd digwyddiad bod tymor y Seintiau wedi ail danio efo Brobl yn dod nôl ar ôl i anaf hir dymor. Ddim cwestiwn. Chwaraewr o'r safon ycha ar y lefel yma, ac mae yn ei blynyddodd gora o'i fywyd, dwi'n meddwl, oherwydd i oedran hefyd, prime years, amdano fo. Oedd Brobl yn chwarae ar lefel uwch? Middlesbrough, oedd o. Nath o chwarae Middlesbrough, do? Dwi'n meddwl unwaith ar y mwyaf o gef gwpan yn y bath, ond oedd yn yr ail dim, ac ti'n cefndir cry, cefndir da. Yep. No te, mae angen gol. A mae Mendes yn cael ail hanner da. Mae e fwy ni... Be mae Brobl yn neud sy'n wahanol i bob un sy'n chwarae yn y rôl rhif 10 ydi sgorio gols. Mae gen i lot o chwaraewyr da sy'n chwarae yn y rôl rhif 10. Oedd Eiron yn neud o'n dda i'r Seintia yn y rôl rhif 10. Oedd o'n mynd i chwarae a sgorio gols. 10 gol y tymor, ti eisiau 75 i 80 o goliau gyro'r uwch gyngrair. Ac os ti'n cael dy chwaraewyr ganol cae neu chwaraewyr sy'n yn y twll na, a sgellwyr hefyd yn sgorio mwy na 10, wel mae'n anadio dydy. Yn anffodus mae'r embaras i uwch gyngrair Cymru yn dal i fod yn bosibiliad ac os mae'r Hwlffordd wedi mynd ar y blaen yn ebyn Aberystwyth o gol i ddim. Dychmygwch bod nhw'n cael y chweched safle yna, ac y 7th safle ac yn cyhoeddi, da ni'n eisiau mynd mewn i'r gemau i gyrraedd Ewrop. Bydd ydyn allan o'r teimlad a'r meddylfryd yna rwan i'ch dre newydd geithio nhw. Mae Johnny Hunt gyda llaw yn mynd i ddod ymlaen yn lle Chris Owens. Ydych chi o bosib yn teimlo bod Cei Connah yn meddwl bod y gema ar ben, mae yna 5 gol i'r Seintiau Newydd. Ac yn y bari, mae werth pwysleisio hynny. Yn y bari, a bari wrth gwrs enillodd yma. Ydy Sadwrn efo'r gol hwyr na i ennill o gol i ddim yn erbyn Caernarfon. Wel, nath o giro neu chwalu y bala os oes gynt. Hayes! Ie, dwi'n siŵr mae Hayes i gael mwy o gyfforddiadau na neb arall i Gaernarfon heno, ond dymdyn ni llawer efo nhw'n ei ddeud hynny. Ryan Astles di cael y 5 i'r Seintiau Newydd. Ac dyma'r eilyddio. Johnny Hunt sy'n dod ymlaen ac Chris Owens sy'n gadael y maes. A 2 chwaraewr gath i adael allan heno ar ôl chwarae dydd Sadwrn yn y gollad na nebyn pen y bont yn dod i'r cae a mae'n yr awr i brofi pwynt. Dim ond i 5 ymddangosiad i Hunt. Mae'r dyfarnwr yn edrych ar ei ddyfarnwr cyngorthwyol, mae Insel yn edrych i'r un cyfeiriad. A sa Insel byth yn twyllo'r dyfarnwr. Ti'n gwybod be, mae'n gyflymdraf ond dod o flaen yn amddiffynwr. Mae'n neud gormod, mae'n just yn disgyn yn dramatig braidd. Mae'n gyflymdraf wedi cyrraedd yna, just wedyn cuddiad y bel. Mae'r hoci bach Ifan Cleweth yn dod ar ei draws o, Hugh Griffiths wedi cael y gadu felyn. Mae'r haid mae am Gega, nes i'n gweld tacl fler na llawiad ganddo fo. Cyw yn Gega? Cicio bob pel. Dwi'n meddwl, Malcolm, bod wedi cael... Wedi o'r ail garden fele, mwch wedi gwrthosedd efo. Efo fod ofalus. Mae Met Caerdydd di sgorio yn erbyn y Dre Newydd, felly 2-1 yn fanna yn erbyn y tîm a Malcolm Allen newydd ar ogan sy'n mynd i orffen yn y 7th safle. Wel, dyr efo lim ydyn nhw yn y gemau ail gyfla. Da ni di chwarae
o fewn ychydig eiliadau i awr o'r gêm ac yn sydyn. Am y tro cyntaf mewn gwirionedd, mae yna un tîm yn edrych yn gyfforddus iawn. A mae yna ddigon amser i Caernarfon. Mae'n angen gol rwan. Maen nhw'n gweithio mor galed o'r pŵl yn ôl fanna. A'r tro diwetha i ni weld Hunt yn fyw mewn gêm ar Sgorio. Gwrandwch ar hyn, Wrexham yn erbyn Grimsby yn Wembley. A Hunt yn sgorio'r gol fuddigol o'r smotyn. Dyna gêm y sylwebeth enwog gafodd i wylio a'i ail drydar. Malcolm. Neb anghofio hwnna ni. So neb yn gadael i fi anghofio fo. Nes i ar bus rhyw 2 flynedd, 3 flynedd yn ôl o Wrexham yn rhywun atgoffa fi. Eto, un dreifar o dig. Nid o'r ffordd lawr i Wembley a dal i gwad hynny. Davies i lwybr Insel. Unwaith eto Insel yn profi mor galed mae'n gweithio. Mae'n hunllai am ddiffyn yn ei erbyn o. Ac os mae'n eich gweithio chi a wedyn mae'n annifyr pan mae ar y bel. Bel at Insel eto. Ac i fod yn deg, a Holmes di bod mor barod i gynorthwyo. Mae Pŵl di gwneud yn hyfryd fanna. Mendes yn dod ar draws, mae'n gorod ildio'r gigordor. Mae Pŵl di chwarae'n arferchog yn dydi. Yndi, ond ti newid dweud pwynt da fanna rwan efo Holmes. Mae Holmes di cynnig i hyn fel opsiwn iddo fo i greu 2 erbyn 1 a helpu fo. Os ti eisiau fi dwi yma, ond cyma di fo ar fel arall. A mae'n cael ryddhad wedyn i ddeud, oce, os dwi'n colli, mae Holmes yna. Felly, nath o gymryd o ar hanner llath, croesi'r campus na. A Mendes yn eich ddweud. Ie, Pŵl yn cael y clod a Holmes yn gwneud y gwaith. Ie. Mendes, oedd yna gyntaf. Sa'n byd gwell efo'r profiad gan Holmes yn siarad efo chdi o tro, dos, dwi yma. So rhyw gamgymeriad, os ti'n colli, pedda poeni, dwi yma. A wedyn, mae'n ryddhad yn ei chwarae wedyn Pŵl i wneud be mae eisiau. Mae hyn ar hyfeddol. 6 gol i'r Seintiau. Yn y set cyntaf. Ac ar barc Jenna o bobman, ond wedyn ar ôl deud hynny, mae yna 20 mlynedd ers i'r Seintiau golli ar barc Jenna. Gath o ennill y pencampwriaeth yna 2 flynedd yn ôl, dwi'n siŵr. Do. Ond dyn nhw'n mynd i hennill yna heno. A hynny oherwydd y tîm mewn di, Ryan Brobl. Wel, dwi yn mynegu syndod yn llais. Unai bod y Seintiau yn sgorio gymaint, neu mae Brobl sy'n sgorio, a mae'r dyfarnwr nawr yn profi pwynt nath Malcolm yn gynnar yn yr ail hanner yma. Pryd mae rhaid i'r dyfarnwr godi'r bel. Yn edrych ar hon. Yn ei gyffwrdd a mae'n mynd sydd i chwarae'r Caernarfon. Felly mae'n stopio y chwarae a da ni'n awr gychwyn. Ond tasai di mynd i chwaraeo'r Cei Connah, cariwch ymlaen. Herwydd mae'r fantes dal gan nhw. A pan da chi'n dadansoddi, nid bod pêl-droed wastad yn rhoi hynny i chi, mae'r rhesymol yn dydi? Ne. Os oes yna regfeidd, da chi'n ei clywed yn y gwagle. Da ni'n ymddiheira am hynny. Tanlinelli, pwysigrwydd y gêm, tanlinelli tairineb y chwarae. Mae gwaniaeth goliau y Seintiau Newydd yn mynd yn well ar yn well. Mae hwnna'n bwynt da, 20 cyn cychwyn heno. Ydych chi'n rhoi 4 arall. Pŵl. A drosgol di sgorio. Drosgol di sgorio, 1. Go back out! Ni dole sydd efo. Ac Dans i ganol cae at Morris, at Hunt. Unwaith eto Davies.
Pendiad pwysig allan, ond dim ond yn ôl at dans ac yn sydyn. Da chi bron a teimlo bod y ddyn ychwanegol gan Cei Connah ar y maes, ac mae yna wastad ddyn mewn llathenni o le. Ac Disney yn dal i bwyso, a mae Davies yn fodlon i herlu ddim cweit. Ddim cweit, wel. Mae yna gemau byw dirifedi i ddod ar sgorio. Da ni'n cychwyn, wrth gwrs, bynhawn di Sadwrn. Yr rhaglen yn cychwyn am 5 o'r gloch, y Seintiau Newydd yn erbyn Pen y Bont. 2 dîm a gymaint i ymladd amdano fo. Ac i'w gweld ar-lein hefyd Cei Connah yn erbyn y bala nos Fawrth nesaf. A mae yna gêm o uwch gyngrair Merched Cymru wrthos nesaf Met Caerdydd yn erbyn Merched Abertawe. Hynny'n fyw ar-lein, y 2 dîm ucha yn y cyngrair yna, ac yna wsos i'r Sadwrn, y 2 dîm ucha eto, ond yng Nghyngreir y Dynion, y Seintiau Newydd yn erbyn Cei Connah. A mae canlyniadau heno yn ychwanegu at bwysigrwydd a chyffro'r gemer heini. Nath ni ddeud a ddechrau'r tymor, pwy bynnag sy'n gymryd y fwy afrif o pwyntiau rhwng Cei Connah, y Bala ac y Seintiau Newydd, oedd y tîm fel arfer sy'n curo'r uwch gyngrair. I fyny'r hollt, ar ôl 22 o gema, y Cei Connah wedi cymryd mwy o bwyntiau oddi wrth y Bala ac y Seintiau Newydd. Sgwn i be fydd i, a dyna sy'n mynd i bod, pwy bynnag wneud ennill uwch gyngrair tymor hyn ydy, pwy sy'n mynd i ennill mwy o bwyntiau yn y 3 tîm yna. Ella ni Bala ddim curo'r uwch gyngrair dim mwy, ond ella fydd i ddw sboilio hi. A mae tîm hwn, wel, mae Cei Connah ar y holl, doedd nhw 11 pwynt yn well nag oedden nhw ar yr holl y tymor diwethaf. Dyna dymor mor dda maen nhw wedi cael. Wrecsam di ennill. Mae Wrecsam di ennill heno o 4 gol i fe. Mae Jordan Davies gynt o Glwb Bangor di cael 2 o'r 4 gol, ac oedd angen hynny ar Wrecsam. Mi oedd, ac am chwaraewr oedd o i Fangor defel am niffynwr chwith, ath o i werthu Brighton dod yn ôl. Ath o ddim llawer o lwc ni yn Brighton, ond ifanc o dal i fod, cofia, ac yn yr oedran, yn tîm cynta, gadael i farcen o fo hat-trick. Yn Halifax oedd ysgwrdd? Ie, yn Halifax. Dyna byd o wahaniaeth i nhw ar ôl yr hediad, wel, dim gema campus maen nhw wedi gael yn ddiweddar. Pêl bach sydyn fewn gan Griff John fanna. Bron iawn a cyrraedd, ond Jones oedd colli Stockports adra i Wrecsam dros y penwythnos dwytha, oedd hwnna'n bagiad mawr iddyn nhw'n i meddwl. Ac wedi cymryd nhw allan hyd yn oed o'r gemau ail gyfle. Oedd angen taro nôl heno. Ie, oedd hwnna'n had yn doedd gan Cai Jones. Doedd na'n peryg, oedd o'n mynd i unlle. Mae'n 2 i ddim i'r Flint yn erbyn y derwyddon cefn gyda llaw. Dyna'r pwynt oeddech chi'n gwneud, Malcolm. Hynny Mark Gibson yn dallt y cyngrair yma'n dyna. A mae'n adeiladu. Ella wneud nhw'n gwneud gema ail gyflan a heno, tymor hyn. Ond yn sicr, fydd nhw'n dîm i wylio amdan tymor nesaf. A pwy feddyliau y byddech chi wedi deud hynny yn gynt yn y tymor? Pwy feddyliau? Mae wedi gwednewid na'n dydi? Mae cymryd amser i unrhyw reolwr wneud newid, ac mae o wedi dechrau yn ystod y cyfnod croi. A mae eitho ddal cario ymlaen i adeiladu rwan. A mae yna ipyn bach o steil yn y ffordd nid o chwarae, mae yna'n sicr. Ei mis gafodd y gol gyda llaw, a dyna'i gol gyntaf o yn uwch Gyngrair Cymru. Felly sawl rheswm i ddathlu, a dwi'n siŵr beth sy'n digwydd i derwyddon cefn. Mae'n hawdd gweld bod yna waith ail adeiladu fanna. Dyma chi gadarnhad o'r sgoriau. A'r goliau i gyd, cofiwch, i gweld ar mwy o sgoriau nos fori. 2-1 bellach rhwng y Met a'r Dre Newydd. Liam Warman yn cael yr ail gol i'r Met. Maen nhw wedi taro nôl, fydd hynny'n codi calon Christian Edwards. Ac i fod yn deg, mae amddiffyn Caernarfon wedi gorfod gweithio'n galed, maen nhw wedi gweithio'n galed, dim ond ar yr adegau pwysig maen nhw wedi cael camgymeriadau. Ia. A dyna'r gwahaniaeth, Malcolm. Ia, ond ti jyst yn edrych bod tro mae Cei Connah yn ymosod. Mae amddiffyn Caernarfon mor ddibrofiad, maen nhw'n edrych lot mwy sigledig na mae Cei Connah. A mae hynna'n hawdd i weld ydy oherwydd y profiad sydd gan Cei Connah ni amddiffyn gyda Caernarfon ddim.
Holmes yn paratoi gyda tafliad Hunter eilydd, gormod o le eto. Ond nath am defnyddio'r lle, camddealltwriaeth. Wel, na ddeud rhywbeth arall hefyd, dydy Griff John ac Max Cleworth ddim di chwarae fe gilydd o blaen. Fel, a mae Cleworth yn chwarae allan o'i safle. Ganol Cai mewn chwarae fel arfer ni staf flaen y pedwar yn y cem. Ond mae'n nhw'n gofyn fo wneud y swydd, trio farcio unsol neu Mike Wild heno. A da chi'n isio gwneud hynny yn erbyn blaenwyr mor brofiadol. A dach Gareth Edwards, mae o allan ac ysbryd i anafu. Mae mor syml â hynny. Ac oedd gan Hugh Griffith ddim dewis. Parker wedyn yn tywed i wahardd. Felly oedd e broblemau am ddiffynol. Oedd. So wedi medru Ryan Williams sydd wedi chwarae yn ganol amddiffyn dros y blynyddoedd yn y canol. O Joe am hyd yn oed ar y fainc heno, wedyn falle bod y reswm pam Joe ddim wedi cael ei ddewis. Wel, dwi'n meddwl ti'n meddwl Joe Williams, mae o wedi brifo Joe. Mae o wedi brifo gyda Llandudno, fe o allan am gweddill y tymor. Horan, nath ddigon fanna, ddim wedi cael cyfle eto. Mae Joe allan, ond Ryan Williams sy'n chwarae ar y dden yr amddiffyn heno. Mae o tymor dwytha, oedd o'n gyson yn chwarae yn canol yr amddiffyn, efo Gareth Edwards. Felly, so wedi medru chwarae fo, ond wedyn sy'n gyda fo'n opsiwn i chwarae newid ar y dde. Ti'n gwybod yn yr amddiffyn, felly, o gyda fo problema, oedd Hugh yn deud am sycinio, ond o'n rhedeg allan o gyrff. Danny Thomas yn paratoi ar y Messi bach Darren yn paratoi ddod ymlaen fel eilydd. Gret i greu argraff yn dod wrth y fainc. Gath o'i gyfle i gychwyn y gêm dy Sadwrn yn ebyn y Bari, a nath o dangos fflachia o fori ora, ond mae o'n mynd yn hyn rwan, da ni'n gwybod hynny, ond dal i fod ar un o chwaraewyr sef fi'n talu ddod i wylio pan mae ar ei ora. 1-1 gyda llaw ar ffenodd hi yn y gêm ryngwladol rhwng tîm merched Cymru a tîm merched Denmark, a Jess Fishlock yn dod â Cymru'n gyfartal ar ôl i'r ymwelwyr fynd ar y blaen efo cic o'r swatyn nawr Tyma Hayes. Oedd angen rhyddhau y bel na'n gywirach. Oedd angen gwneud, oedd hwnnw yn gyfle, oedd Bickerstaff yn barod i fynd. Ac yn y cyfamser, mae Pŵl am wneud i Caernarfon dalu Davies. Wel, dyna chi roi halen ar y briw. Cyfle yn un pen y cae, y cyfle'n cael ei afradu, ac mewn ymateb sydyn mae Davies di'r rhoi'r gêm yma y tu hwnt i Caernarfon. A mae bellach yn 4-1. Pedair gol i 1, a ti'n gwybod beth, yna ddeud un peth. Y penderfyniadau clinigol yn y trean ymosodol y cae ydy'r gwahaniaeth o'r heina sy'n ar y brig, ddim yn bell o'r brig, a heina sy'n canol, a heina sy'n y gwylod. Edrych mae'r techneg yn un da, mae'n arafu, mae'n cadw lygad ar y bel, mae'n ei siŵr bod i droed mae'n sefyll ar, reit wrth ymwyl y bel, a sbio fe'n llonydd mae o pan mae'n cymryd y foli ar. Llonydd fanna. Just cymryd i amser, llonydd, just hollol mewn rheolaeth o'r foli. Mae fyny yn yr awydd, i droed o'n sefyll reit wrth ymwyl y bel, felly mae ben o drosti, a mae o'n llonydd tra mae o'n cymryd y gic ar. Llwy'r reoliad efo'r gallu sy'n gan y dyn yma, Danny Davies. Wel, mae Darren Thomas ymlaen ag Mike Hayes sydd wedi gadael y maes. A mae Sam Jones wedi dod ymlaen, a Sean Bradley wedi gadael y maes hefyd. A fyddech chi wedi gobeithio falle, a da ni'n deud hyn yn aml, fyddech chi wedi gobeithio fydde Bradley wedi cyfrannu chydig bach mwy na nath o. Fyswn, oherwydd ffordd oedd y Caernarfon wedi setio'r tîm yn fyny, fo 4-4-2, o'n i'n meddwl bod wedi cael lot mwy o'r bel. Mi gath o'n y ddwy weithio hanner cyntaf lawr y chwith yma, o'n blaen na ni, ond nath o ddim, nath o'n brifo nhw, nath o'n unwaith o gwmpas amddiffyn Cei Connah i gael y crwysau i fewn, ond gath o'r cyfle na diwedd hanner cyntaf ni di ddwy'r un ar y postyn bella, so wedi neidio'n gynt efo'r peniad ac yn ddewrach, so wedi sgorio nid i ddwy'r un. Mae Cei Connah a'r Seintiau Newydd di sgorio 10 gol rhyngddyn nhw oddi cartre heno, a mae yna chwarter awr o'r noson bêl-droed yn dal yn weddill iddyn nhw.
Wel, dwi'n gwybod nabod Michael Wilde fydd o sio mwy. Mae'r awch gyna Insol i sgorio un. Pŵl wedi derbyn i nôl gan Morris Insol! A mae'r bediad. Tibbets sydd wedi cael ei feirniadu yn ymateb yn adweithiol, effeithiol. Ac y ffordd mae Insol wedi gweithio galad heno, so fi ddim di tynnu hwnna oddi wrtho fo, herwydd mae hwnna'n... Mae'n neud be feddi tho, dwi'n gorfod rhedeg i mewn am hwnna, mae'n gweld yr ongl, mae'n gorfod tynnu yn ôl. Felly mae'n aros a sefyll yn stond, just gadael yr amddiffynwyr rhedeg i mewn, wedyn mae'r ongl iddo fo dynnu'r bel na nôl, mae'n wedi gwneud y cyffyrddiau cyntaf arni, ond am arbediad. Wilde yn gadael yn y diwedd, mae wedi dal i chwarae ar ôl i anaf, a mae Insol yn gadael y maes hefyd. A mae Williams a Curran yn dod mlaen yn eu lle nhw, ac gol arall i Wilde. Ac mi alle ni wedi bod yn deud yr un peth am Insol, ond ni bai am arbediad ardderchog Tibbets. Ti'n meddwl am Williams yn creu mwy na'n sgorio, ond mae'n dal i fod efo'r cyfymdrau achosi mwy o problemau wan coesa ffres yn ebyn amddiffyn Caernarfon yn fan hyn. Ond just meddwl ydw i am y 6 gol na yn y bari gan y seintiau newydd heno fo'r reolwr newydd ma. Faint o dylanwad mae o'n gael ar y cae ymarfer. A da chi sôn am y reolwr newydd, mae brobl fel tas nhw wedi gwario ar brynu chwaraewr newydd tymor yma, ydy? Wel, yndi, hollol gywir. Dwi'n gwybod faint o bres na ddod reid am Roscro yn dod i mewn, ond faint sy'n nhw'n methu talu am brobl ffordd mae o'n chwarae ar y munud. Mae o gymaint o chwaraewr. A peth ydy fyd, mae'n enillwr. Mae wedi ennill y pencampwriaeth o blaen, felly mae wedi cael blas. Felly mae'r profiad yna o croesi'r llinell yn yr ystafell newid yna hefyd gyda fo. A mae Pŵl di chwarae yn ardderchog yn dydi. Unwaith eto, mae'r golwr yn tyfu mewn hyder ag awdurdod. Nath o waith da iawn yn fanna. Ond mi dyla wedi sgorio. Gyda fo ormod amser o'r rhywbeth Holmes oedd o. Di wneud yr hediad. A ni weld yma'n ein hediad o'r ffordd o'r cefn. A ti'n gweld amddiffynwr, pen lawr, dim codi ben o gwbl. Felly nath o, hwnna ti isio, just edrych ar y golwr a clip bach. Just twyllo mynd efo pwer a just clipio dros efo tra mae o'n deifio i'r llawr. Hynny yw, na'r Tibbets bopeth oedd yn bosib, a falle dyna gwahaniaeth mae'n nid blaenwr wedi cael y cyfle. Na chi bel at y postyn pella, a mae Horan di sgorio unwaith yn rhagor, ond am bel i mewn i'r cwrt, y bel gan Morris, ac yn sydyn mae'r beder yn 5. 5 i Cei Connah, 6 i'r seintiau am noson ar frig yr uwch gyngrair. Ie, mae un o'n wedi syth fewn i'r postyn un o chwaraewi Caernarfon ar y cae fan hyn, maen nhw lawr dal i bod, gobeithio bod nhw'n iawn. Wedyn Pŵl, 2 erbyn 1. Di chwaraewi Caernarfon, mae rhaid nhw gau yna lawr, mae yna rhy hawdd. A mae Horan yn dod trwyddo fo, yndi? Cael y Morris, gret y groesiad, postyn bella, unrhyw fath o gyffyrddiad a mae mewn. Wel, mae Horan i ben glin o mewn sgorio fo, dwi'n siŵr. Ond be sy'n digwydd wedyn? Ydy di fynd trwy'r golwr hefyd? Mae Horan yn ddigyfaddawd. Mae o'n, dwi'n gwybod. Wyt ti'n gofyn wedi Tibbets fod mwy dewr? Mae Horan jyst i gadw lygad ar y bel. Dydy o'n di edrych ar y golwr, ond mae o'n gwybod mae'r golwr o gwmpas. Felly mae'n un o'r hynna dwi bod trwy'n dweud tacl llawn lle ti'n mynd ar chwaraewr a'r bel. Mae'n fanna mynd i cymryd y bel i sgorio a mynd o trwy'r golwr hefyd. Wel, mae'r 2 reolwr yn edrych ar un peth allai'ch sicrhau chi, a hynny ydy canlyniadau gemau eraill heno. Maen nhw'n bwysig i'r 2 dîm. A dwi'n meddwl feiddiau ddeud bod Tibbets yn mynd i fod yn iawn, mae o fyny ar ei eistedd. Ac ar hyn o bryd, Caernarfon yn y 6ed safle 32 o bwyntiau, ond uwch i penne nhw, pen y bont ar bari pwynt rhwng y 2, a Seintiau Newydd a Cei Connah 60 pwynt yr un, dim ond y gwahaniaeth goliau, a mae'r bari o fewn chwefpwynt i'r bala.
Ia, mae Cei Connah yn chwarae yn ebyn y Bari gartra dydd Sadwn. Ac ar y gwaelod, wel, y derwyddon Cefn bellach yn sownd ar y gwaelod. 2 bwynt yn llai na Met Caerdydd ac yn sydyn mae'n edrych yn well ar y Fflint. Mae Fflint i dal i fyny efo Aberystwyth fel mae pethau ar hyn o bryd. A fel oedd Malcolm yn deud, dim ond cliffwynt sydd rhwng Fflint ac Aberystwyth a'r Dre Newydd. A wedyn Hwlffordd ar hyn o bryd yn y lle o bosib da ni'n eisiau nhw fod y seithfed safle. Ia'n geith nhw ddim chwarae yn y gemau elgyfa beth bynnag. Felly mae'r 8fad safle, dydy ddim yn dod i fewn dim mwy. O'n i'n meddwl bod o'n dod i fewn dim mwy. Felly just y 4, 5, 6 fysa fo felly os ydy Hwlffordd yn gorffen y seithfed. Ond dwi'n dal i ddeud, neu Dre Newydd ddal nhw i fyny. Dwi'n dal yn deud hynny. Tyler French yn paratoi i ddod ymlaen a Tibbet. Wel, mae'n wedi cael cymorth i adael y maes. A mae rhywun yn teimlo i boen efo bob cyffyrddiad da ni'n weld. Ie, da ni eisiau fod yn oce wrth gwrs mae pob yn meddwl hynny. Mae'n edrych bod nhw'n gorfod wneud y newid wan. Ond jyst y sydyn i chi, jyst neu hwnna'n glir wan. Y 4, 5 a 6, nhw sy'n mynd i fewn i'r gemau elgyfla os di Hwlffordd yn seithfad. Ond mae'r 4, pwy bynnag sy'n gorffen yn 4, mond 1 gem o Ewrop. Felly mae hynny'n ei gwaniaeth mawr i orffen yn 4 hefyd. A mae hyn yn anffodus ar ddiwedd games di bod yn gêm gystadleol. Ac yn ara bach ond yn sicr. Mae'r noson di mynd o ddlwg i waith i Gaernarfon. Wel, mae nhw'n... Ac cyfle i ni gael edrych ymlaen at y raglenni sgorio nos fory, mwy o sgorio. Y raglen ganol wythnos ar hyn o bryd yn rhoi cyfle gwerthfawr i ni gael gweld goliau heno i gyd. 9:30 nos fory wedyn. Mae'r gemau mawr, di Sadwn yn fyw. Rhaglen am 5 y Seintiau erbyn Pen y Bont. Ac yn y nos lun nesaf, holl goliau y penwythnos yn cael ei dangos ar sgorio stwnsh am 1/2 awr wedi 5. Dwi'n edrych ar splint, dwi'n meddwl, wrth ymwyl coes y golwr yma hyn, felly mae gen i fo broblemau does. Mae'n edrych. Mae'r Rhys y ffisio yn neud siŵr bod dim yn... Wel, maen nhw'n mynd â fo i ffwr mae'r stretcher. Wel, oedd hi'n ergyd sylweddol yn doedd. Mi oedd hi, ac oeddech chi'n gwybod doedd hwr yn ddim yn mynd i stopio momentum efo i rediad, oedd yn mynd i gyrraedd y bel na gyntaf beth bynnag doedd. Golwr neu beidio. A fedra i'n deud bod oedd mynd yn bwrpasol i wneud hyn, cofia, oherwydd y ffordd oedd o'n cadw i lygad ar y bel. Ond dal i fod, mae'n gwybod y diweddglo. Mae'n gwybod bod o'n mynd i fynd trwy'r golwr hefyd. Wel, mae'n gysur i weld o'n edrych yn gyfforddus. Hynny yw mor gyfforddus ag allo o dan yr amgylchiadau. Mae hynny yn gysur. Da ni'n dymuno y gorau i Josh Tibbet. Ac yn ei lefo, wel, y golwr Tyler French i brydydd ymddangosiad o'r tymor. Y bachgen gychwyn o'r chwarae efo ieuenctid Blaenau Ffestiniog. Wel, welon ni o lawr yn Pen y Bont, do, becho pan oedd o 16 y diwrnod yna. Ond mi nath o, se di bod yn 10 gofio heb dy fo. Bydd y dipyn o amser i'w ychwanegu ar ddiwedd y gêm. Ond i atgoffa'n hynny, rhyw 7 neu 8 munud o'r 90 sy'n weddill. A mi fydd Cei Connah, os am byd allan nhw'n neud am y gwahaniaeth goliau. Ond i ar fi'n deud, mi fydd Cei Connah awyddus i ychwanegu at ei goliau. Ond os dyn nhw ddal gwahaniaeth goliau Seintiau Newydd, maen nhw'n heiddi ennill 5 pencampwriaeth. Pwy fysa'n meddwl, da chi sgorio 5 gol a mae'r gwahaniaeth goliau rhwng y ddau dîm yn waith na gofal gychwyn y noson. Oedd hi cartre, gofio. Oedd hi cartre. Ond os oedd na dymor oedd yn heiddi, pigiad, os gael ddefnyddio'r term yna, y tymor yma oedd o, ac o leia, os ti wedi bod yn cychwyn ac yn cael ei atal, o leia, da ni'n mynd i edrych, ond sy'n wedi cael diwedd bach cyffroesydd tymor. Cei Connah di ennill 12
o'i 14 gêm ddwytha. Ond gollwng pwyntiau yn erbyn Pen y Bont. Wrth un gêm gyfartal a colli dysadwr ddwytha. Na, dda i di sôn yn barod. Dyn nhw'n colli 2 gêm yn olynol ers mis Medi 2019. Yr unig gysur falle i'r Seintiau Newydd. 1 gôl mewn 4 gêm yn erbyn Pen y Bont. Mae Cei Connah di sgorio, mae hynny'n anodd i gredu. Yndi mae o. A fydd honna'n gêm ar hyn o bryd. Ydy Pen y Bont yn dal ar ei hôl yn erbyn y bala. Ydyn ma nhw. Ond y gwir amdani, diwedd y mis, y Seintiau yn erbyn Cei Connah. A sbiwch arnyn nhw, ar y blaen o 5-1. A dyn nhw'n fodlon i Caernarfon gael eiliad o feddiant. Ar y gair, mae Malcolm yn ei ddefnyddio fan aml am air da, di-gyfaddawd. Dyna dyn nhw'n de. Dans, Pŵl. Dans di bod yn dawelach yn yr ail hanner yma. Mae'r capten di bod yn ddylanwadol fel arfer Morris at Holmes. Holmes allan at Hunt. Davies eto. Disney at Hunt. Nôl at Disney. Mae'n mwynhau hyn ar hyn o bryd. Y bel allan at Pŵl. Mae Horan di symud i fyny, maen nhw'n chwilio am y chweched gôl. Mae wedi cael ei hanelu tuag at Horan. Syth at French. Wel, ti sôn am di-gyfaddawd, Nick. Sgwni pam maen nhw di-gyfaddawd. Dychmygwch y sgwrs ar ddiwedd gêm Pen y Bont. Andy Morrison am ddiolwg. A mae o'n gweithio, beth bynnag ydy gyfrinach o, mae o'n gweithio. Dwi wedi sefyll tu allan i ddrws Andy Morrison yn aros am gyfweliad, cael yng nghadw'n aros am 3 chwarter awr, a dwi'n dal i obeithio nad ddim agor y drws. Y gwrandar na fo'n bytheirio. Mae Flint di sgorio 4 gôl gyda llaw yn erbyn derwyddon Kevin. Bickerstaff. Sam Jones. Sbiwch faint oedd yn heidio i gwmpas o. Mewn difri calon. Ia, Sam ddim wedi cael llawer o gyfle ond gyda Caernarfon i ddeu gwir, ond ti'n gwybod be, mae'n heiddi mwy. Mae gyda fo lot i gynnig fel ymosodwr dwi'n meddwl dim lawr yr asgell. Mae gyda fo gyfrymdra. Thomas at Bickerstaff. Noah Edwards yn ceisio mynd amdani. Ac Disney. Y llawer iawn cryfach. Mae Bala di sgorio 3 gôl. Pen y Bont 1, Bala 2. Hynny yn atgyfnerthu cryfhau safle Bala yn y 3 safle holl bwysig na. Dans at Holmes. Holmes at Pŵl. Na chi bas. Nawr te. Mae Williams yn aros am y croesiad. Ddoth i ddim yn y diwedd, ond unwaith eto, hyn oedd Malcolm yn sôn amdano fo, gwaith Disney, neu Holmes yn hytrach yn creu y cyfleoedd diri i... Sa fod i bod chwaraewr y gêm gyda fi, yno. Sa fod i bod yn y gêm. Holmes, mae o, dim just i brofiad o, ond i geg o, ac hefyd i allu fo i beidio rhaid y bel na i ffwrdd, ac i rei cymorth ar yr amser iawn. Dim ryddian, just disgwyl, a wedyn reid yr ongl, deud, dos os ti isio, cymryd fo ar, dwi yma, just siarad trwy'r amser o chwaraewyr ei flaen o. Dans, Hunt yr eilydd, clyfer. A mae Perig yn dal yno. Morris a Dans. Dans. Pŵl yng nghanol y cae. Mae'n cael ei anwybyddu. Williams. Unwaith eto, mae ddiffyn yn cael ei troi. A mae'n chweched gôl a ail gôl i Davies. Ac unwaith eto,
y cyfan yn dod oherwydd bod yr ymwelwyr yn ei chael mor hawdd i fynd y tu ôl i amddiffyn Caernarfon. Ie, eto, jyst dangos i gallu, dangos i ffitrwydd, dangos i sgiliau. A wedyn y dewder i fynd i'r posti cyntaf na. Mwy na dewder, mae'n eich bod yn glefar hefyd. Ffona Davies yn fan hyn. Jyst disgwyl. A wedyn y bel ag yn Holmes, rownd y gornel, tu allan i'w droed, wedyn y troiad, wedyn y bel i fewn, a mae o'n disgwyl. A eto, mae gen fo'r techneg, ond edrych a siap i gorffo. So, dyma mestyn, so mae'n ymestyn, so mae'n methu gael reoli hwnna sy'n dros y traws. Mae o'n gadael i ddod ar draws i gorff, sy'n sgil i god anodd, a wedyn pasio i fewn ar y bol i fod drwy chwith. Chwith e dde, Sam Otsgo gwbl gan y dyn yma, Danny Davies. Di dwblo i gyfanswm sgorio tymor hyn heno. Mae yna 7 munud o amser ychwanegol, ond mae heno yn cadarnhau. Mi fydd y pencampwriaeth yma yn cael ei hennill a'i cholli ar y 40 o Ebrill yn y gêm rhwng y Seintiau Newydd a Cei Connah, ac ar y cyntaf o fai yn y gêm gyfatebol rhwng Cei Connah a'r Seintiau Newydd. Mae'n eilyddio wedi bod gyda llaw. A mae Cian Evans yn dod mlaen fel eilydd. Bachgen o'r academi yma yng Nghaernarfon. Ie, bachgen o Ynys Môn ydi o. Oedd ei dad o yn chwarae yn Watford. Pan o'n i'n Dafydd. So mae yna rhywbeth da wedi dod o glwb Watford. Oes dad. Oes dad, mae'n chwarae i tîm 19. Wrth gwrs, dyn nhw wedi cael dim gema tymor hyn. Wel, dim ys dechrau'r tymor anyway. Da ni'n mynd i ymestyn rhaglen mwy o sgorio nos fory i gallu gweld y goliau gyd. Mae Flint i sgorio 5. Mae'n gyfartanadu 2 i ben y bont. Bala dal ar y blaen. 2 i ben y bont. 3 i'r bala. Honna'n dal i gael ei chwarae. Ti di sôn am y gwylodion, ti di sôn am y 6 ucha. Beth sy'n dda gweld wrth yma hefyd, mae y 12 clwb wedi cael y trwydded am tymor nesaf hefyd. Sy'n gret gweld y clwbiau yn cadw i safona. Y goliau yn llifo. A fama yn ddim eithriad. Ac unwaith eto mae Holmes wedi canfod pŵl. A mae'n ôl at Holmes. Ac unwaith eto tu ôl yr amddiffyn. 28 o goliau wedi cael ei sgorio heno, Malcolm. A ser yn y gêm i chi? Dwi'n mynd i reid o i'r amddiffynwr. Mae'n gymaint o mosod wedi sgorio'r goliau yma. Yna i dyn yma, Danny Holmes, 31 oed. Gymaint o brofiad, Tranmere Southport. Seintiau Newydd am dipyn oedd o Fleetwood a Casnewydd, ond yn ôl efo Cei Connah ac am brofiad siarad dwi'n licio. Dwi'n fwad o oherwydd dos am cefnogwyr yma. Jyst yn gweld o'n siarad efo pŵl trwy'r gêm. Dos, cymra fo ar. Dwi'n fam ar y com bod chi eisiau fi neu os ti'n ei camgymeriad. Paid y poeni, jyst cymra fo ar. Mae'n jyst annog o trwy'r amser. Cadw siap yn dda. A mae'n bob tro bygythiol pan mae'n ymuno lawr o dde i chwarae hefyd. Danny Holmes, set it again. Hunt ydi aros yn ôl. Mae'n wastad hyn yn aros yn ôl. Y bagliad ar y capten. Cael y Morris. Be fydd yn mynd drwy feddwl Hugh Griffiths? Hynny yw, oedd hi'n edrych dipyn mwy ddawol fe hyn am gyfnod hir y gêm, yn doedd? Mae'n wedi dangos fflachiau yn ystod y gêm, ond dim digon cyson, mae o'n gwybod hynny. Oedd o'n gwybod cyn y gêm, fydych chi'n paratoi bod chi'n wedi golli wrth gwrs, ond mae nhw efo un lygad ar ddiwedd y tymor yn barod, iawn, ond mae nhw'n gymaint o chwaraewyr allan o'r garfan. Mae'n amser i chwaraewyr ifanc ddod i fewn, a nocio yn y drws, a bob drws sy'n cael mynd yn arall yn agor, ac mae'n amser i rywun illa creu argraff yn efo rwan, i edrych pwy sy'n siŵr bod yma ebyn diwedd y tymor a tymor nesaf. Felly, mae'n gyfnod da, dwi'n meddwl, i chwaraewyr ifanc fod yn Gaernarfon, hefyd maen nhw'n mynd i gael y cyfle. Saith munud o amser ychwanegol sydd. Mae gen i fo gwestiwn i ofyn wrth ei hun fel y rheolwr hefyd. Wyt ti eisiau mynd i mewn i'r gemau awgyfla, de? Llawn momentum, llawn hyder yn ennill gema, sa ti eisiau mynd i mewn yn nhw os ti'n colli gema? Ac mae'n ergyd rom. Dyma'r tro cyntaf i Gaernarfon ildio 6 gol ar y lofal ers 2007. Dio ddim syndod i chi glywed mae yn erbyn y seitiedd hynny. Dyna faint camp Cei Connah heno.
Mae Hwlffordd wedi curo Aberystwyth o 1 gol I ddim. Be yn y byd sy'n bod efo nhw? Dim ond 1 gol ar noson pan mae 8 ar 20 o goliau wedi cael ei sgorio. A mae Cei Connah eisiau gwneud hynny 9 ar 20. Hunt. Gem dditha fe hwnna ar mwy o sgorio pen y bwyn. A fydd Ian Gwyn Hughes yn sylwebu arni. Cyfartal rhwng y Met a'r Dre Newydd. 2 gol yr un, mae hwnna wedi gorffen. Gyda bach o gysur i'r Met. Mewn i'r 2 funud ola. Mae rai gynnau bod Davies wedi bod yn agos at fod yn seren y gêm hefyd gan Malcolm. Nes i'n bloeddio a ganmol o gymaint cyn y gêm, o'n i'n modd byd yn ei dicon yma fan hyn. Wel, first set i'r Seintiau Newydd, 6 gol I ddim. Second set I Cei Connah, 6 gêm 1. Ond pwy sy'n mynd I guro'r final set? Diwedd y tymor. Di peth? Am ffordd I ymateb I golli adre. Fel dylsa pencampwyr. Ie, maen nhw wedi dangos pam I bod nhw'n bencampwyr. Maen nhw wedi dangos mantes cael profiad. A heno mae profiad wedi bod yn drech na brwdfrydedd. Sir Alex Ferguson bod tro'n dweud o'n dysgu fwy weithiau pan oedden nhw'n colli. Oedden nhw'n colli'n aml. Am noson yn uwch gyngrair Cymru. Mae'r Seintiau wedi ennill o 6 gol I ddim yn y Bari. Dyna'r unig beth fydd yn siomi Cei Connah heno. Bydd mynd mewn i'r stafell newid ar I fyny. Mae Flint wedi ennill o 5 gol I ddim yn erbyn derwyddon cefn. Dans. Mae pawb eisiau bod yn rhan o'r adloniant. A dyna ni ddiwedd gêm gychwynnodd yn gystadleuol, ond sydd wedi gorffen efo Cei Connah yn profi bod hi'n mynd I fod yn frwydr am y pencampwriaeth. Hwn agorodd y sgorio. Declan Poole yn sgorio'r gyntaf. Oedd yna 2 gol wedyn gan un o ser y gêm, Danny Davies. Ac yna fe ddoth George Horan ymlaen fel eilydd a sgorio eto. Y gol honno arweiniodd at anaf cas I golwr Caernarfon. Ac wrth I ni ffarwelio â chi heno, da ni'n dymuno y gore I Jos Tibbets yn ei adferiad. Ond cweir, dim llai I Caernarfon yn ildio 6 gol am y tro cyntaf ers 2007. Y sgôr terfynol, Caernarfon 1, Cei Connah 6. Diolch yn fawr I chi am eich cwmni. Ymunwch â ni nos Fercher ar mwy o sgorio ac yna'n fyw o'r Seintiau Newydd yn erbyn Pen y Bont nos Sadwrn. Roedd wrth Malcolm a finne. Nos da I chi.